Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami ilondoloze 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 zungangishilana ilondoloze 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 zungangishilana dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami I say la my lewe Tete si ovalele ai mo matine I say la my lewe Ale ale on to lean to see ale if I feel it to my power Ali yesu e mali Oli ma victory and so ele mu Tania ya stomatan always say na tata Tai bela wate le wasun malai wa minuto te nei ia le tulas full tatu te mina de way ni vangal tai au le maftu bal tanto wa tno o ta le way no lo fata si mai la nga batu tu le sunga sasa eskelo e al ti am kans mo la to nga mo tanto le ne fo ya sulu nga tono va so la tatu tali wa ti ai ya wa fo la to tu nga mo malo tatu wa tno le nei tai au fo talo fa sasa malo se fo bari la sunga perfetta ia le nga fi fo ye to fa talo fa to sunga tu sin le tu la so malole na rue malo ko ile ko lau ia fa taro fa fo ita tu watino to mantina masua o fa fa o ta to ko ia fa ngai malo si ta to tino ia se au nga rue ni ya so le fa ngalo ina fo ta po nga mau
sungai whawhengai ngai sa whata whaitaulanga. O lo whapena na whanau manu. Ia awala wasa manu ia mo tātou. Ia, tusi malole ngā rue whawkai o le ai whauaulau. Lau tau tua i tere o nasi nei tai au. Yo e whaftai vi ia le li, whaftai fu lewa, ma ua le tāpo kalama li tai olo, ma ua le malosi ale ngata fu ilea. Lo fungi fu ile li, lau tau tuma unanga pi ona iele, unanga mo le tātu whaltawa le mai se ngā ruenga sa whenga ima o le pōne pōle sa e moe ai, ia le fu te tari mai. Ia, wale whauina o ngā ruenga la tu o le tai au. Whaftai ma le vaiaso le tātu ti whanau no manu, ma tātu sa ini le li, vaiaso tāua mo tātou. Ia a o tātu wanga ia tu whamanatu ino le maliu ma toi tu o le tātu o ri whaola Iesu Keriso le na tinga ina o na tinga ina le tātu whaola ia te utau tangatang sala. Ia, sa lei ioi. Wa oi wa emi tonu, awi lo ioi. Le newe ia sa lei lewa wa dasi o newe ia sa ia. O lo pena ona tapena fo matu le conferences e matu mtanga vena. Ia, le newe ia so o nei ia lo pena na solo mai tai au ia mata fuisa so ningam tu na pena ia fa solo tu ai fontanga ia matu langa fa pena ia nei ia long week ina fa lo tusi ia anga lei ko fa o malava o te tonu foi ia so se fata foi taulanga so se kare sia ia pia so nei lo pena fa ela tu conference mo nei tai sa o lei ia fatalo fatu foi le usunga fono se to e kalisia. Ia, le sunga taita, le sunga whinga ia poni, ma whatua le ngatu fo ilea, ia, o la whinga luenga tuwhi le tua, ia, penau na ngai mai o la tu malanga me Australia, me se fo ia sunga whinga inga me kalisi e titasi, le la tape natu mo whontanga, i wai mana, i o le angai mo whontanga na te malo si sasa. Iyo, tūlanga na elimea ngā le tu i le li. Mana i o mole po, ai whinga luenga le au, au. Fui nalo se pera. Bawa kami ayo. Wale ingwai nang kalau. Ya wale ay mafatu po maluto tuman. La umala nga puso pala au lo tuma ay ya pa. Vaya si uso dia solo ma. Iyo ngaru benga ira kakalo sa. Ya, kamoya moya o aso ko fingal benga le au disi. Ya van foi to mana van nei foi de fala sai ao avelo. Eu nga la to sieta tu ai no lang va. Akabanga pe nga luenga ye oi. Pe nga luenga le ko si mai voi fale mai. Vai kwa mo mai ala e ao. Ai mo ko. Ile no foi nga tu la po ile lori la vere no la pe ko ah. Kalau yang kaya mereka kaya ada popi kalau mereka kau simak, kalau memoy amat poe moy kau mereka simak. Oh itu ale saya tulang air laut semua bawa semua upak. Bawa nak jalan pak upak dua kali mau. Jadi. Wah ya saya kau ingat malu sikit bar. Ya ini malu sih dah. Kalau yang ikan boya, oh ini kali pun lepon. Ya wah memang ya lalu dia ya aduh kau kuat. Le me o mana ta pena le. Salvere que que bor ko fale mere. E fa kai var campani. Amu ia. Lai, ia la causa ska kabala que bis me sidi ngawa. Ngai mo lo malos ngai yo por kai fa kadideria fa winga lo malos. Watu lo ia imale foi. Ku aku lo ia imale malo longa le po ala fe ngai manga luanga iskanga ka ya akili ai kau. O me ta penga le. Me ka penga que diso. Solo ia la joga perfecta. Ya. Va pai pelo tu simone nei ava no ma tongo fi ya piele. Ole wala au ngale ai so español ata. Ya sia que ai foi igual ngonga la ko vai ya oro pena ta ya me volo tu si ya ole ya ni so malo la tunu utono ta tu wa ofisa nei ya le ngata ile ta vale nei ya ta vale mo Samoa mo la tu lo pena fa si pe moni ya fa sa no le va tu lunga ta tu Facebook ta mo Samoa ya ele lelo si lunga to te le yo mai ainga ngau mori mawina lo ngawinga ele tau silvia tulanga na tu suma va con angala tu paul mia ele lelo su mai pe wala au mai foi
mo fa mani no i tu langa ia ona mamlama ko la ile fa pingo fie ia tu langa o tātou o nanga ma tua mo Samoa o lo ia ni matu promotion fa lo tu mo le na ia fa to wini Samoa ia o le ai e fu e malanga i Samoa ia unity tono tātou se na fua tutu fa lo tu e fa el tātou sei e lua fetala fa ilonga ta lima sala tala tupe Samoa ia ale ngata fo ia la fiva fo malo la fino Samoa fa le tus ai nei lava ia o fo wili tele tatu a vens to fungo fo o vens la fo ia matilo tatu ta vale la ki fa le tus e fai mai la kusinga tono tatu lo to ate ni ia fa le tus ma le tere vaenga le ua mwhaera whailo ma tui na mai mwere whafonga tātou a tunu o lau sunga sasa e se fo ile tū langa mana i fo ile whawhingo fia mo tātou ainga mo tātou tāwale lewe whai ona tui nātu mo tātou ainga Samoa ia a le si tāua o le tinga ina fo ile whainga ruenga a la ui so ta sāo ma se mea ngā molo ta ainga iyo moni lesa noanga e ana ufa ilo atu wheleu tosi e to tolu na ainga o leua wa mautinoa wa umanga alawa tongi ia launi kamili ia alawa wa umanga faita avale ko amalanga ile ate sema alawa mokimo pelo wina fenga luenga fenga luenga mokino ele to iseme pole ngale wa ko ate sema pitala tusa ia alawa wa umanga ta pena ia ko fo ilanga malanga ta pena le ele ia misime ko pole tuat sao mele ke le ngai o e mo tau popoto tu se te fatu sa inga lau sunga profeta o tau popoto e te ngalue mai whamau. Nai le, pala tus mene i lula patile ali, a mai mawa whanga le Susani. A ta se mal Susani tina i ante oe mal te talo tina wa tili aina maua ma whawhanga le. O arisi vaenga whawhanga tatu o tunu lo sunga sasa? Ia, poi o tūlanga nā ele lei tele a manisu e siri manisi ia mamla mai. A o tātou telo tātou tāwani. Ia o leiti ono tātou lo toa. Kulanga o tātou insua. Pasi le mea pele o tusi o longo puia. Vi ia pia wha manatu ia ti tātou o tino. Aua lawan e nofuma cancers e insua matulanga pena. Wa e le mai loa de la vea. Ia ona a whainga la ia lea manus. Male ai te tawa e la ve ina i oe. Ia a laua e nofuma whale a ngale insurance. Whale a ngale insurance. Ia mo le taimi. E tupu mai whale tonu pena o ia te revea wafo se tawale. A lei mea tangoli mai pe tua ia e so swani le mea tawale. Tūlanga pena ai o whale tusi. Ia mo la tau oro pena ona. Ia ina i whale tonu tunga i tālafu. Ia e lei lavalo su mai pe tūla au mai foi. Ia maua le whamamla ma i so swani foi tūlanga o tawa wale tonu tātu wa inga. O lai sene ia au ke pole. Ia lefo ia fai tātu wa au tonu tātu wa tawa. Le whale tusi. So swani mo tātu customers. E ringa i tene, ia, a whatau ta vale, ia, maua le, awana whai tātu wa ongam tūlanga pena, ia, whai suenga, e leila lu wheruai, e ua e malaman lama i tūla whono, i lungo le wala. Malo whaftai, ta te whonima tātu atu si lau songa, sa. Telefoni o le lua whituono, lua whituono, lua, a ele maua au tu ulau suafa, ia ono te waso ta etule o esteni wave, ia pol tātu telefoni, te ave ai ole olu tasi, lima whaafitu, lima tolua, olu tasi, lima whaafitu, lima tolua, tātu tuatusi, lima lua sfuru kwa sa flori o tau, lima lua sfuru kwa sa flori o tau, e te maua tātu au nanga. Te tala tātu whalei, ia se tofi, matai au, proraili, ia whakako pitoa, lua, o onga lea la whaisen pisi, i mai koni ngā malo, mos ngā whono, e se mātou tanga lua ngā apelo tusi. Malo whaftai, tai lau sunga le sasa mo le tātu ngā luenga whai pēr mo le nei vai aso, pisi li whanau mo le sunga, ia mo le whai whontanga, ia mo se tapenatu mo le tātu a Somali, mo le toitu, pēr whamana tuina whai vai aso, ia, malo la wanga lui, tātu whilau ste mo mombu. Whaftai whilau tusi, manu ia ua tautua tātu atino, ni aso, mi hota po inga se tātu no, ia mātu tua ia. Ia lei, ia sala mo moni do. Apa tu dele tulas fulu. Kalau dah bertau tuan dah lebih sama malam perkalam pena ia lef so ta inga mal TM council lei tayau. Ela suka sasa eskelu mal le ta tu pena le ta tu tavale manino le telo vaenga la mo ta tu ne vayaso. Lua fituano, lua fituano, lua. Por telefone fa io le all tasi lima fa fitu lima tolu lua. Telefone tu mundo sunga sasa eskelu.
Te wala fatu fatala fatu le nei tai ao le pe bolunga tato wa tunu ile mafuta mo le nei tai ao la solulu tato yelo nga tono le vayaso I fa mga luenga. La tu na wa fa fo diso tato pokala mi fanga solo le tai ao le nei pe ona I fo le tautua male au nanga ale susunga la ia tawai meni mal tato pokala le malu le tai ao. Pa te sei male fionga ngal manana na tasha va e lua. Ya al to fatalo fo male wala fatu male Nganga fifetele le pai molunga tatu atunu nei tamau tida matu mo to malawa ai le ngata fo ilea ia fatalo fatu la fenga luenga tofi le tu sunga fa fengainga la tu fortua le ngata fo ilea fatalo fatu ia fenga patele to mate sa fa felo ia tu sunga fa fengainga malolo malo so se tovine lo tatu atunu lo mafuta malei tau ngol po kalamel Fiafia Mai ya sumai matala mai aula tatu weva fo le tai aula solulu wo mapanga uma lava le Samoa mal pokal Fiafia Mai ya malo no sa ya fu tatu yere vai spopo to ya nei matai ao mapu fo le mo tatu nei vai aso tatu malo lo tu ale fatu atatu to e mingoia ila so lu vaso fo o ka se manga ya mai mo pa APR vai aso uma ale aso lu askofi malo lo ka ko ya ale aso lu po aso lu le si vai aso ya ngayo ngia ku al pe al paualo le aso malo lo kata udah le anga ko ingo malo matu ya yang ngai fai do lo ko yala ya le to telefone la tolo mafuta ba stato atu Samoa talo vai malo se fu la le atalo fatu ya lia ala lua Josefa malo se fu monuia le fata satu nei mamata matatu nei ya lisa good morning Wistina tanvasa fatalo fatu mai me pole se Italia oka tu manuvau le fata si mai nei Seattle pepe mange le fatalo fatu le fata si mai na I me pole se Italia fatalo fatu ya la tapa ofe one king le si good morning malo se fu la le fa wina tani yeru fatalo fatu proclame Tiresa tiu malo se fu la le tayao Tups lo Kenny malo good morning Patalo fati ate to umala vale mafuta mai lunga tatu to tua elo to mau tari watu po kalambe la udang matu tua le feo ngal manda mai fangalo na seri mole se fo malo ina mo tanto tau fut na tatu fa ngolongo toa ina po kalambe se fo malo ina ya ina ia mau ai oilo la malo ina ma tau fut tatu e vai fo mai pe fa ina me ti ngau tatu tino tau na tau ngolongo nei to mari o tatu watunu ya molo se fo malo ina ese de manga I morkangaka ai fit mo mole ola malolo ina so se me fitambo ya ya me la le orka vo ya kwa mai nga oi mali so kapiko pe mapeva mali so kapiko e sera ka falong sia que for mai se ba sina fa fia ka bota to le nei tai ha wolo fa to mo tato wa tru dai bela wa chile hotel lua se football fit to minuto talo le chula simultasi betava le lunga tele fai mali o tu sa ila tu tolo la tu fa fenga venga o po male la solulu o nga tono le vayanso ai mai zel mafto mai tatu to mamtina matu mo to malawa ta fia tu sia se pese e tau atu ai lo uanga o so o se gangana ia tunu uma ole nei vasa le fa au la taga ua so o ai le lalo lagi uma se o fatalo fatua I le ofenga luenga Frankie talo fa tele lopo ole embolea pe sawa umaina I palau di fala Maya Frankie mo tele sala fa sala longo afa pesa o sorry talo fa ale mo balor se fola de lei tamai to palauli e fata si mai ya Frankie nai sala longa alo fatu mo oi mala ainga mai se fola finga luenga kasi nei tanga to levan to tu lia Frankie ta fia tu sia se pese e tau atu so o se gangana ia tunu uma ole nei vasa
ile sitianga fetala Yesu iauto tumau ile fe alofani ina ia fape olo tato tama o ile lagi ina ia fusia tato ile loto tasi olo na fina galolea moso setasi olea le polo aiga ia tautuana we olea lofa alofa yotui fafanga tu ye wa matitiva ia faawa iala o Yesu le faawa ola ole na mali utiga mosota saulo toga fetala Yesu iauto tumau ile fe alofani ina ia fape olo tato tama o ile lagi ina ia fusia tato ile loto tasi olo na fina galolea moso osetasi fetala Yesu iauto tumau ile fe alofani ina ia fape olo tato tama o ile lagi ina ia fusia tato ile loto tasi olo na fina galolea moso osetasi. A day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Fire and Emergency New Zealand advises that paid firefighters will stop work for 1 hour from 12 p.m. to 1 p.m. today. During this hour, fire and emergencies response in some towns and cities will be delayed. Please be careful doing anything that could start a fire. Do not leave cooking unattended. Remember, if there is a fire, get out, stay out and call 111. For more information, visit fireandemergency.nz. Awana emisia fapito ale Moda Furniture, ale Samsung S26 Ultra, luar 5 talailwa yaso, mawal TV fitu 5 inisi, sawar mala PlayStation 5, ile na le luar 5 talailwa yaso. A faya te fa ilo ile Moda Furniture o le Radio Samoa, na mawai le nei fa salonga, o le a mawai sa ne alofa. Le Moda Furniture, tuatu si tolu lua Sales Yard Road o tau. Te tala ibal taya wa ngai le afola 5, aso nga fua le asfarele, asto na imale aso sa, se fulu anga ile afol fa. Ta alofa lava Aotearoa.
O le tala fiafia, ua whaiti nei tausanga mai leono sa fulu 5 tausanga le matua o le soifua. Ua whaatino nai po le kalame o siaki ma wha ata o le kanesa o tau fale. E le esenga le winga tele te whaia. E au lia lo le 5 po le 5 tausanga le matua o lo soifua. O le alafo fu atu I lau pusa meli, ia le pusa mo suenga ma wha ata o tau fale, ma wha manu I atu lo waso whanau. Ai o le vaenga le leiai, o le a maua fua pusa ma mea whainga luenga. O le whaatino ina o ia wha ata ma suenga e tai lua tausanga ma lafu atu. Se ia o lava ina I e au lia le fitas fulu 5 tausanga le matua o lo soifua. A vave iloa, ma maua a unga o le kanesa I le amatanga. I suenga ma wha ata o tau fale, e ma whai o na tonga fitia ma le manuia. E le ai se te tonu, e vave ma whai ngofi. O suenga ma wha ata o tau fale, e ma whai o na wha asao I nai ola. A maua lola pusa, whai loa. Le Big Pots and More, o whaiti tia te wonisi o loa. Maua steamers, woks, olo la pupua, ipu te o ata, ipu popo, maisi. E iai fo I o ngā mukesi, e whaonga I tutonu mu whafu. E whetau I le lei mo a inga e ka le sia ma soo si wha moe moe. Le Big Pots and More, o mea uma e te mana o miha, I le whale o loa e tasi. Asia siane I se la lailata I fo iate oe. Tolu 5 tolu Great South Road o Tahu, Westfield Mall Albany, Unit 3B, Tasion tolu Stoddard Road, Mount Wasco, tolu noa tasi Great South Road, Takanini. Ya, te bere wate leo to se forma le valu minuta talo le tula se forma tasi tari mo tatu po kala le tayao lewa pode fatasi mai ela udanga foi mal tau le afia ngal mana mai fangalona seri mo tatu pe ona yeli tatu po kala me mo le soifo malo ina Pacifica Family Health Group udanga masani mo tatu le vayaso mo le vayaso le nganga fie fa talo fatu ma to fa feli atu le nei tayao formally yaso ma tango fie lo finga ngal mana ila tu foi bale udanga wal malo tatu watu pe ona fita tunga le vayaso mo le vayaso fa tai le lo tu fai to te melo se fu ma so ma tu wola fa wa le tapo kala masani o le tau ngolongo ma le fa manatu I le tatu watu no ta u so fu malo ina fa talo fatu mo le nganga fa lo nei tayao ia fa talo fatu po ila sunga ti ni tayao ia fa malo lava ele tawata I fa malo foi ngalue malo o nei wa tato stavalia foi ia le lona tolu lona fao masina ia o le nei foi tautanga e se le vave o le alu le taimi ai tautonu o lo tu mau pia le alo fole atua ia tatou ia fa pe foi an fatalo fatu le pa ia ma le malu Samoa o lo maua mai ia le tapro kalame tunga I whawhenga mo la tau whantua, tupu matumali, ia o vaenga whaalupe o te tato o tunu. Ia talofa lava, malo fulau, malo futu fu manui e neta au. o le vi nga mal fa tai le tua nga no mana fa tai lo ye fa malo longa le ia oi mai se le malosi io lau tau tua o lo tau tua pe mo le tau longolongo fa manatu fa tai lo manatu fo tatu wa tunu nei po kala me fa soa ina I mafai ona fa manatu pe ni o tatu tangata mai se ne tatu tamam tira matu male lo le tatu wa tunu ta ua le soifua malo lo ino tangata le la tatu o ngar mana tulanga suinga le tau sui foi mal fa longo le la iai sui le taimi wa me uma ia le la sui le taimi sui le tau sui le fa longo ai ta ua yo le fe au tau longo au te fa ngoina fo te au yo se fe au le tala le le mo moli na yo tatu tangata o ni vaenga tau fa manatu mo tatu wa tu le neiva yaso ai mai se le tatu wanga tu le swing o le tau mo le taimi Tai te mo le fa stili ta ua ia o lau stili e ta ua I le tūni o le wa mata lava on tato whalongaina ia le marulu fo I o savili le wa mata nsau minga la le o le tau o le wa a ta mata nta wanga ia tuanga iai e whapena fo I la tato e le tu mau e peste malo te tes e le tu mau e fo I tau tanga tangata I le tau tanga na I le a fo I tau tanga ia wa le fo I lava e la a I luma le numero tau tanga o tato. E whapena fo I la le swinga o le adaptinga o tato tino. Anga I swinga le tau ia mamea o malawa whapena. Ia ele ngata le we iai fo I swinga au nanga. Ale soifua maloloina. Mantua. Ale manuia ma ola pile mo ma ola manuia tangata.
e le mawhai lava o na whātaunu ina mea uma tātou te mana o iai. O lea, o a mata atu nei le aso mua raperila, o lea wa ta tala alo iai tonu o whalma i te tasi, I mean, GP practice te tasi, ia le whaia o le tui pui pui o le fulu, mō le lua o lua ono. As from the 1st of April, yeah, vaccination ngā lea wa iai. O lea fo i lai whautua i nai, tātou umale o mātua, whailo tui pui pui o le fulu, lea wai a matatu nei. Ia, lātou uma e iai e mai tū mau, po o e inu whala au i yasa taitasi, ia o lea wanoa fo ili nei e tala atuai, e whai e lo tui pui pui o le fulu, e tasi lava le tui o le tautanga atua, e le whapea e a mai le tui o le lua lima, i tautanga le e pui pui ai o i le siama o le fulu o le tautanga nei, e le ai, e este fo ia le tui pui pui, o lea wanga osi, e ngā lue, a ngā i le siama foi, o le male sianga, o le lea siama, mo le fulu lea tātou te anga i atuanga i ai, i le nei fo ia tautanga o lea, a whai e le i whai alo tui pui pui o le fulu, i le masina wa sa maua lava lava no e watu ai e isi tangata, e whai o lato tui i whai ungo mat, a whai lai lea, a whai nao ne e fo wa te le i o taimilani nei tauna e alu e loa, i lo wafo i wapisi, ia le ianga, ia tuanga, ia me, ia mai uni, ia taimine tau e lona whatau nuu, ia le vaenga. Mana tua, o lea fo i lava ua mix tal fulu ma COVID, a whai o wha umi a lau fulu, lau tale, me tau le mana vai te, le lopo siama o COVID na i te pēr wai ma oi. Wa o lea lava fo i ai tangata ua maua le COVID. Ia e tau fo i lava na whatau nuu, ia le tui pui pui o le COVID la tau, tala noa i lau fo mai whala ainga, ia po tau soifua fo i, o lo o wa ia ia po mai whala ainga lo ngā lue whatasi mai lātou. Tala noa ia o nei lo ai la ia le o le tui pui pui e tau ona whai. Ai o le asto anai o i luma le asto sfurtas. O le asto o mua la le o le a whai ai a matali ai po ia event al Pacifica Family Health Group i tua atu mai lātou whalmai. Ia e iai e whaa. O le a nga ia tu ia le fai nga luenga i nga i le e whakasta i pote te i mangele ia i le e kalesia to ina ia Victor Powest ia malana pulenga o ina o le a matai o na fai e statu tu pui pui e tua ia e fai a fua o malava po wai lava o atuanga ia e fai a fua o mai a tui pui pui o ina fo ia la ma wai lava noa e stiaki fuai e lo toto, ia, ma stiaki fuai lo suka, ia, a whai e mauarunga i lea taimi, o le a whautua i na lava o i te anga i lau fuma i whala ainga, ai a whapele e sa fuma i whala ainga, ia, e tu mwhai o na e enroll ai lava pele stala i nai o ia tato whalma i nei e wha o lo iai, mantua fo i tia ta pasoa i lava i aso, e le mawhaia one e nofo e atuta o i miro mo po au kilani po Waitakuri. E au noa masau numera. Sau NHI number. E tau lava o na listala o i tua i fo mai whale ainga. Ma wailau NHI number. Ia o lau numera lana e mawhai. Ia o na e anuai ia pe o a fo ia ni au o nanga whapitoa e te tau ona whai, pe tau ona whai tau whapitoa, ia po wafo i nisi tu inga whapitoa e whai, o lau fo ma e whala inga lava, e refer i nai o e te o ai e whai e vaenga lea o lea, e maua lava noa i po te tei, e mawhai o na listala i nai o i nā i tato palmai, peha whai e lea sa fo mai, whale a inga. Ia, mai si lava e au o nanga po ia le Pacifica Family Health Group, e ia le mato au o nanga le ta ua o le AFI program, ia po le Auckland wide
home assessment o ina e mawhai o na e tala no i pēr whai o lo o no fotoni i whale i ale housing New Zealand ai a whai ele o le lei fo i tūlanga o i ia fo i ano fuanga o lo o iai ia i tawana e sau e yali na to o nanga lea e le a iai fo na tu tala noa iai pe whawhia o na sosani ati ati oi e tele lava o nanga al Pacifica family o lo o iai o i nā le ama wai lava no atonu o iai se o nanga o lo o e mana o lava iai e tele e loa pe whawhia o na whawhia o lea o lo o iai lava i tono tato o nanga ale family health care e le ngata la e tato whalmai ia i tele o nanga o lo mato ngā lue ai ia a wala va sui fua manuia o na i o tato tangata a whai fo ia li mato tele o iai i lea o nanga ai ma whai o na mato referring o i po wai a lea o nanga Pacifica e tau o na ave o anga iai e mau o mai ele so tani o lo e mana umia i lea fo i taimi ma lea taimi ia ai o tulanga na atia mo taplo kalame fo i le nei tu la ia tau tua nā mātātou swing o tau wa ai au whala au o i la tau tati la wale me le o mantua o tau telo tātou e Samoa o mai o mamai o mai malmai ia na tau lola ia lea o le alulo e whaai po mai ia e whai ia o te ia la ia le o whapea pea atua ia matinga i nā tili ai o atu whanmai ia wale stone fiti o lea tau tua nā mātātou whapea e ino whala au ia make sure ia lava lau taplai i te alu ma oe aua e te alu e wha moi i Samoa ia ele ai se ola e moi wai Samoa le teimi nei wa le aini whala au le aini si au onanga e māstani ona e mau i nei ia e o Samoa e wha longo tu wa stui lau wha longo to e oto lunga wa lele e tu sau lawa i nei ia e wa aia tato pō mai ia o le ka whautuanga nā mau o tō wa ai mā tato whanau o lo pesti pele tenki whiwa i o ia wa ai ia tato tutu ai anga ia awe umamea e tau ona i loa e whao ngā e o lawa i pan 8 e o i kulimi e a wha antiseptic te matulanga wha pena whala au manawa tā mea umalawa nai te loa ia e tau on tā pena ia e alo mo i Samoa ia o whautuanga nā mo ni tūla ai mo nisi lava whamtalanga o le tato numera nei o le oval se lau tolu lua o tolu oval se lau tolu lua o tolu mantua le tato whanmai i Penmua tasti tolu ono Queen's Road le ien tato clinic Penmua Papatoe ia 2 King Street i Nai Papatoe ia o Waimahia numero 5 Waimahia Avenue ia whapela no Roscommon Clendon Town Centre o ina o lo iai tato o nanganga so vali iai pe a whapea nai te no pula talata iai ia ale ai really mai tato numero na ia pe ai manao i va ais po mai ia matulanga whapena o le beauty o vaenga le tetia e tele umi ona i whaatali e le stata waiting list o lo o iai vawe mau lava noa e va ai el fo ma ia malo whaalo lava i le nei tu la Malo whaftai, tai lau whianga almanmana i le tā ua lau forsanga ma le whamanatu le tātou atinu o peana ta whaasua e se le mana i o le taulongolongo langa iei taimi. E ti ngān tātou whaalongo atu ngalmanmana fo ilia le tātou whaalonga ina mea ti ngāo tātou tino. A ilia nganga fo ilia tātou tulo wal whaafonga le tulu, pe aunga tātou e vare fo mai. Pe e mon me fo le aunga tātou. Ai e tā ua i o vaenga i e whaamanatu, tā ua i o vaenga i e taulongolongo ina ia mawhai ona fsosani mo tātou. A whaalongo ina lo se me ti ngāo tino, taulona vare fo mai. Aua nei no fwai. Aua ni no fa ilanga i upu masani tu lo fa fonga la tunu ole po ave papala a ola na te le se a fainga mo tanto ia ona
te le fu ile o le tinga ina ma te le lo na fiang ai o lo fa fitai ia ngal mana lo tau ngolongo ma fa manatu le te le tatu fa mai fo ia fa yo na ia tu tatu atu no le stala walela tala tatu pe man rewa papa toi o tatu ina I permiua ya e ono fuanga me fa ia na so tai ai mane fu o vanga ia o le so tai ia tatu le tatu la vanga ngana ngal mana Ta le lava e pa tai titia o le tiva e pe e una tai alu e va ai le ko mai ona fa pe le se tupe o tato a sa fa la lavi tinga lava na le se tupe sulu lava e va ai ko fe ma wa me le tupe e ave le si e ave ai le tani pe ai o mai lava voi fa lo tu e tinga o tanga e lo va ai le po mai ala la te no fo wala fa mai ele stupe toni e fo mai ole te tawana fa polo tina me a wa mi fa pe ai mai ta to matua ole maua el pensione le maua el benefit sickness benefit o prenga benefit ina ia awone yo tulanga fa pe ole ia ta no fo ta ia ole wa mata ta malulu pa pe na fo o ia fo so ia inga ole to va ia fo ele abonanga ia ale ale so fo manolo ina ien tanga te mine o tutoni mame ia e laki tato lo iste tu no ale no insurance ia ele te ma ia o ka muta la vai o lo ma ini ele ai pe le ai no insurance ole la vai ma wa le avano e te alo e va ia tato fa ma ia ai like titi la vai ta wile a to te lu putala e va ia ele il forma ia ole ia ai la va ni ste fa pita oli pala o tato mera o va se la ton oto ia a ton we mo wa to tina so son well face to o ani ia kai kasir kausanga kasir kausanga yo ia falen lo ia fenga venga tamo ia tato talano ia tingal fenga tapo ia estamos pai lava ia so ani atrina yo tangata ia e malo lava ia tal si ia le vai spo ma wai cavano ia to fasto atu ia ne tu la ia manuia lava le alo atu le seta ia o le te malo longa ia mantua ele talata to palmai ile asfaraile ia malasto mafua ona o asto fapito ia le seta ia ia fale malo lo mai tangat ia e tala da stona ia tulanga fapena ia malo fa lo lava ne tula fato fa paso fu tuai tia ia e fa pe fo ile malo Samoa o lo ma wa mai ta proclam so fu malo va tengal mana mari fo le alo atu le nei fa ngol vayaso e le la tuino le mari mo tu o tantori ia ma le fa mai o le ata tu e filo vers fo le lo fo le mani le yaso so fo mai maria ia so fu ia lei ole te tu nanga le Pacifica Family Health Group au nanga le fionga ngal mana vai fangalo na seri mo tanto o le tau ngolongo ma fa manatu e tau al tau ngolongo tau o fa manatu tata longo pe ma se fa ina ima fai on e au ngofi e te ale vai le fo ma o fe la vana te mafuta mai e ya kai sa o le ya la sa nuanga ngal mana pi ya la fa tutunga ta families wale se sering o kakake fa foi kai le ai o se sering i lau ako ia a sau de fa blave o ka pe fai mai sau e kai fia ia sa o ngol fa velave e ke mingoi ale ko po male mai e fa te ingala a mai mai ko inga pe la mai su ko lua ia ngalo fongo fa lo baku ele kai ya ale fa ko lo baku fa mai ala fa kanga pe manga fu ko inga la ku lo makwe e si inga ia ma ka mo fa ave ile fa le mai ia wa ido ai o ia sa vai fo mai si wanga o le so tupe ia fa ile lo mtu asa ka o ile e ka ka fu ia ngaru lo makwe ave ko inga pa pe nga a mai fo lo mtu pe matina aru o ta mai ave
ai le fa pe mai ki nga ia la fu fa ma nga o fu ia si apa ku li mor ku inga e ka ku e fa ku nga ia ilunga a pe ka o le mea ka nga luo o ya nga luo ka ki ngonga nga fa ilu mo le fe au mai ave vai for mai e me fa nga savali si bye o ka ki ngonga umanga ko fa ia Pupua ngaki apa mafakia? Faki dengan pupua ngaki. Waki dengan pupua ngaki apa bedo kayo ya kuasa sih. Mana yang colong-colong bocah cowok jatuh pokoknya beli cahaya. Malu saya formal lo ini IC dia yang nama early Fiafia. Leo cari boleh lewat cita cowok nula boleh cula semua casi catu watu la watu catu telepon dengan Britania. Radio Samoa. In this update, the Broadcasting Standards Authority has determined it has jurisdiction over online broadcasters in a landmark decision. Political reporter Ethan Griffiths has more. The authority, with regulatory powers over traditional broadcasters, received a complaint against online broadcaster The Platform. But before judging its merits, it first had to determine whether it had the authority to consider it. Today, the authorities concluded it has jurisdiction, as the internet is a form of telecommunication. The Platform director, Sean Plunkett, has labelled it a joke, and New Zealand First Leader Winston Peters says the BSA has breathtaking audacity. David Tamahiri's long journey to clear his name is being seen as an example of controversial policing last century. The Supreme Court scrapped his double murder convictions for killing 2 Swedish tourists in the 80s. He served 2 decades. In 2024, the Court of Appeal confirmed a miscarriage of justice based on a lying trial witness, but upheld the convictions. Defence lawyer Nigel Hampton KC says this highlights major errors. 70s and 80s was a period where the police wanted to solve things, desperately wanted to have a suspect, desperately wanted to fit the evidence around that suspect. An astronomical surge in speeding tickets on Tasman's Motori Highway, topping 1,700%. The limit dropped last year from 100 kilometres an hour to 80. Rosie Leishman reports. Local Democracy reports police recorded 47 infringements in the 6 months before the change. In the same period a year later, they recorded 848. Fines have jumped from about $5,000 to more than $72,000. A petition to raise the limit to 90 kilometres an hour has gathered nearly 2,000 signatures. An Auckland councillor says people shouldn't read too much into yet another change to Auckland's density plan. The government revised the city's minimum housing capacity for a second time yesterday to 1.4 million. That's news. In sport, drama across Europe in the last chance playoffs for World Cup football qualification. Let's get you to Stockholm first on Sky Sport. And then Sinelli off the post! Gyökeres scores! Sweden have triumphed 3-2 over Poland. Turkey have ended Kosovo's dreams of a first appearance at the global showpiece with a 1-0 win. Bosnia and Herzegovina have dispatched 4-time champions Italy 4-1 on penalties after a deadlock of 1-1. And the Czech Republic have beaten Denmark 3-1 on penalties after finishing 2-2 in extra time. Super Rugby is zigging, where the AFL, NRL and A-League are zagging by offering 5 teams a bye on Easter weekend. Only 3 games will be played. That's sport. I'm Malcolm Jordan. O whaeloa mai la official tine mu ma whalawalawe tutupu whaafosei. Fire and Emergency New Zealand o le a le ngā lulue mo le tasi le itu la sui tine mu mai le se fululuanga e le tasi le a woli i le a woli o le so.
Ona o lea tūlanga o le awa ai ai le whaatuai o na tali antu o sui o le ofisa ini wala awe o mai o le whautuanga mo le tōtele ia whae tete o na whaatino ni vaenga o no tūlai mai ai ni mu. Tautua nā ngā sesenga o mea taumafa ia aua le tūlafua ia mana tua a whai e tūlai mai se mu ia vave alu ese mai le fale ma vili le tasi. Asia siane le tūlau o le fireandemergency.nz moni whaamatalanga e tusai ma nei fuafuanga. Sunga o whenga whakao elo ka wale fō maunga Max Ila. Senga uka amilo i au kilangi. Mo koe fōi mai lawa i o tara i le Tire World and Auto Limited. Lea i mau aiso skoi ngā meg ma pa uka awar. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokong. Le Tire World and Auto Limited e te mawai ta wale ma pa utau ngofia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ainga ta wale ma le telo isi au unanga. Warren Up Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Au kilani wa esa au ni. A fio mai loe le Harrison's MZ i o tahohu. Le fale ofu polenisia pito i sili o na tele ai la e moa liin te mai ta e mawhanau. Mai ia e sui ai la e o oi mea lofa ma sulvania e mawa o ma ile no fuanga i tasi. A fio mai ma whailo mai le Harrison's 20 e toa sia ai le 20% mai o loa ufa pa uina. I oe, ta o mai le Harrison's 20 ma surfe ai le 20%. Le Harrison's NZ i le 23 Hall Avenue o Tahogu e te le fiamsia. Ooh, it's an ad break. Perfect time to be reminded that winter immunizations, including flu, are available now. Schedule them in at bookmyvaccine.nz or with your healthcare provider. And hey, you might get to tick it off your list before the next ad break. Solo il lalo, Paierico. Solo il lalo, solo il lalo, solo il lalo, Paierico. Solo il lalo, solo il lalo, solo il lalo, Paierico. Solo il lalo, solo il lalo, solo il lalo, solo il lalo, Paierico. Solo il lalo, solo il lalo. na sua fale ai se pai ma fai ona tu pe a vivile no uma fatua tua ua so
ilalo baye rico para fa fa dado fa Fiafia. Se football jasi minuto chele jula simal jasi. Wala foto edisyo dado pa ang ilungol dado Facebook le nagtayaw. Malol se footballia. Patalo fatile usa muri ang chele lumanai. Morning uso. Malol se footballia. Zeine mase fatalo fatu. Fa tadi mafuto ba ilungol dado pokalame. Jeremiah Davi. Malol sa Mai. Patalo fati Soa Felice, malol se fu lao de lei. Ia afa pe fa nete ba futo ba tono lo fa ngal wenga. Musika tu atu yant oi wa fo ile versio nei va yaso. Lang ole verso po. E ka ula ga versio de va yaso nei. Ka ula ga versio de va yaso ina ia tau mo fai fo ile fa uma ngal wenga va yaso. A tele imalo lo atu le weekend. Le fa ingola va yaso e pi wa kamasangi iringi po le weekend au pa lang. Ai tatu tele ia lo atu le fa ingola va yaso I fa Samoa. Fiafia Mai foi se e vai dale a weekend mo dia. Viene ye kako. Le ale lu fa talo fatu. Olo ta tu mo mau fa talo fatu le fa si mai lungo tatu pokalame. Vai yaso le neio se vai yaso tatu te fa no manuma tatu va ai. Le vai yaso tau le mo tanto. Piena ti mafuta mai. Ai mari o por pese solo ilalo. Solo ilalo pa Rico, solo ilalo ni melete I logo fai ma maunga yanto. Fai ma pebo fai ma tua. Solo ilalo ni melete I logo te manatua e wa sidi o ilista ngat. Solo ilalo pa. Langa tau yo ole nei vai yaso tau yo le tapenanga I leta usanga mleta usanga pe tatu o atu. Ile vai taimi o le aso maliu. Ile maliu mal to tu o le tatu ri. Ele I sawa Yesu e sawa siti e na sawa to au mai le faatanga ma to sawa to sa ili mai ati tatu na leilo loa to sa ili mai Yesu ke wiso mo tatu ina ia to avatu tangata na fai e lo na faatusa mai le kako isira kako au le lango tatu na fai faatusa o le li Ela la te mafuta mai ia e ferwa ni ia so mai ia e ferwa ia ki ma o yo ngai ke fu wa ngofu ma fai kala o lea mai e vai dale masau mai ala li ele ai nang fa akusa o le nga fai ai ya fa baloti ya te la tolo mafuta pale dei foi tai ela tolo ngalu fa vai te mitalo fai malo fa malo Yo watu ainga mtai to lua ma aitu ya au mesa idi manuia ya o sa fa malosi au fa vai awale me e tama de lei ma tini de lei ya fa penana sauna oi yo ya fa mawar kupe malafu ai ana na fina fa yele fa bla vese matu ai na yele fa bla vino wala na file no le fingal benga ole man ia yo le so na fi e pu ma lie man ia ole winga tala fo ile ole to fa lo moenga tu to ole so na fi ia o ia fo ile na fa nga so longa pokalame o ka mata utia e o tu pa o ano tato ina e se le man ia fa longo mari ti le fa longo pa o ale no to ina lea yo to ina o masani fa tatianga pokalame o le fa pupuunga e ki o fo ia o la unga ko ia le o so kiavi vai le manga ia le poponga to fai luenga le sunga luenga nafi ba ia yeso mari le fa longo mana ia le fa soa mana ia le fa pupuunga e ta ape foi so le ngolo ka akal menga mo le to fa to ina la le se le mana ia ai fa au so se pokalame le ma se umi ai la fa longo fo ile la fo le to ina sole ele mautua la na sa I la na la fo fa ingo fie ai o fa tasi ma le fionga le li ma lo mwen tau o telefo ile mo tanto e a umilo I mo de nga fo mo mele manga I fa mele kala le sido makuas pu ia mali
Yau te lor telefoni nau tātou na iei le whaablave, iso whaablave. Tātou a iei fia po se mea a orko inga skairi rare. Lua lo menino tele tula sama tasi whaau tātou whaafiafianga. Ina wau tupele tātou a tunu malo lava lo sai malo tau antai. Ia pale malo le tunu. Lova pena funa mau tupai telo whane mai. Ngota ngasa se. O lova pena ngā lulu ele nei tai au. Alo whātu pakal mau tau. Pamalo tia kolose. Malo le mau mai. I want to fight! Let me fight! I want to fight! DJ. Malama
tausigo le aiga malelumana imanuia ole asolua male asolulu e tu pe ale malosi e tu salava pole ale mamafa ole avega olo o tauave ole tatalo amatua ola ule a fiaga e fa amalo sia ile loto iluga ole ala savali mai le asogafua seia o ile asofaraile ole tautu amale alofa ele aisemele mafaia e susule afumatulai moseola gamanuia Samoa ia tumaope alofa maoni maleono sai ole asotofi ua amata ona vai letino ai ole miti mole aia olo o tumaope ona pupula tono ele ai se me maua i se loto e paie ai ole lima malosi e maua ai le fiafia male malie wo mai le aso faraile wa malolo le galuega ua tatau ona fiafia mafa afeta ile matai o sili ile lagi ole sele ga ole vaiaso wateu ile loto male agaga ole alofa ole atua olo tatou malo siagalea ele aise aso esese pea tatou savavali male fa aula ole vaiaso atoa o se me alofa mai luga tausile alofa tausile va fe aloa i mai le asogafua seia o ile asofaraile ole tautu amale alofa ele aise mele mafaia e susule afumatulai moseola gamanuia Samoa ia tumaupe alofa maoni maleono sai asogafua seia o ile asofaraile E alele a songa foi o la se fala ile fa malo si. Ono sa ile uso. Ono sa mai fa malo si le to mo se mea. Mau ngo fia ni vai te milu tantu ia. Ale afu no aulo. Ele mo so seleni. A ele pula to al falfinga wenga ele mo sa tala. A ele mo tu fo eu ta forma senior company. Ele mo se tu petio. Ai ava pioga ke fia mo ai mo to fare o dia. E ke fia we vidi de wins de kaimi. Ai va pioga ke mo mai va fo pengi fi de wins. Ora mera le ye pe ora kiu. Pe ora kiu ora va al sava de kaimi ngere pise le di Samoa. De kiu na lu pise de wins. O ngo sai le usul kai ora so fo kas. Ang tayo daw usu ai no le boy fa mai eso vid le wins pe ya pe fiki de laki ya o anga fa ngala ki de loto se fa ngala loto mai le asogafu o le PC foi le a ko nga fa emo se le PC le a le sunga ya tu mana ve misiru kisua taimi no vidi le i ma le u so ka ya misiru kisua ya tu mana pola le wingo le PC le o PC si amangi Guten Tag bye bye alle miteinander wie gestern
Ia mana tua foi tatu le sunga ia misiluki aso lo ba leva te den tatu whalongolongo i whatunga. Tasi lea ta mali i ana whatunga tu wai. E se le manga i le whalongolongo. Te mi fo i tae au, te mi o le po. So se kaimia e o mal kaimia. Ai fia ia tangata i tata ia musika le te. Ai pe ia le peseria, sorry. O whapea, so whesiria ia turu manavi. Wa isi kaimi kaki whapea, pe ia al peseria le mafukanga fu, ili al kaimi o la ua i karko inga lo makua. Le ngā whako le peseria e misiruki. Ia po le meo le peseria le kaimi funga le leua, a maka ngā koe aluru ko inga, e me lo mako inga wa kewa lako a inga. Ia po le meo le, o le pese ngā whako le kaimi ngā vevesi a ia ko inga maluma. O ka maha whauwhaunga, o ka maha whauwhaunga. Ai li whapeo whaku, ai karosia ia o mauaku le ia e mau se wano tolu mana. Se i saua se i whamaka le pesere. Ia wai ba ai lei. Ia longa winga whaminga o le pasiko. Se waku kako wharinga. Kako mai le koe kau tatu tau ili, sa ili le pesere. Tonu, se o kamwhai pe mo mai tolu mana ve. Leaving in sin. Where are we going again? The beach. Obviously. Which beach? One that's close and not full of poo. Ooh, I just found our matching hats. Nope. Okay, Safe Swim's got a green pin for Takapuna. Yup. Tide's good, lifeguards are on duty, and there's no wind. Let's go. Water quality, tides, lifeguards, weather. All pretty good reasons to check Safe Swim. Visit safeswim.org.nz or download the app today. Thanks to Auckland Council. It's easy for Life Admin to slip down the list. So, we're politely interrupting this show to remind you that winter immunisations, including flu, are available now. Let's get them sorted at bookmyvaccine.nz or ask your healthcare provider. Talofa lava, o loo wingo o nei mai imisau training. O e mo o mia singaluenga i le customer service, hospitality, po le avea fo i maleo leo, e mawhai ona fisosoani atu le imisau training. O loo iei la mātou au fisosoani i tai malango ina oe, ma a whai e te anga waa, e mawhai foi ona e a ongai au noa ma se tutongi. Asiasi mai i le imisautraining.co.nz be vala au mai i le ovalu se lau, lua wha, tolu walu. O lo lumanai e amata i nei. Ua mawhai nei o na whaatau wantu top up le Digicel i lunga o le upenga ta whailangi a le ClickX Pacific. E mawhai fo i o na lafo se leni i le MyCash a le Digicel i Samoa, Tonga, Fiji, Mavaruatu i le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fie fo i o na e listalai. Asisiane i le clickx.com e lafo ai sau top up a le Digicel. Be lafo i fo i sau tupe i le MyCash a le Digicel Samoa, Tonga, Fiji, Mavaruatu. Morisi whamtalanga vla au le Olua tasi li maono tolu fafa. Olua tasi li maono tolu fafa. Germany. Germany. Guten Tag, alle miteinander, wie geht's Ihnen? Danken darfste, misse su desen, besonte len. First is a lenden, aber te Pacific wet. Ja, te bele wat jelo avaton le tulas maldas. Iselensu. Pese le alang ofa ko le ngal pese fasiamang. Le la maserni tatu we vai le telefo tatu proclame matatu we vanga per masari. Anga ufia maua tolu manave. Via maua tolu manave langa o te no le pese le kasi le afatunga boleva. Ale avionga ya tolu manave, sunga tolu manave. A o lewa. Ifia tata matatu we al pese. O le pese fasia mangi pese. A fa fka yo lengo u engar ngumela. Le ala maua. E ala fa tasi mai se usia tolu manave vai no safa. Se fo moria le ta yo tolu manave. Ia soifua manuia I lau whetalenga tia mawalunga foi se whawhiroa I atu le pa ia mawalunga ma tupu matamali o se tātou tunu o whapeona whafonga maua mai le nei tai au le tāwhiroa inga. Ia mai se foi whatalo whapitoa atu mo sunga I whawhenga inga
ia po au na pa ia le tua lo fa pe na fonga ina upoleola to tonu o se tato atu no nei no sila o tato no fa ma wai fa ma lo fo il to ofisa ma fa ma lo ila to tua ia le ali ma lo fa tele nei tai au to man never pese le ai te fa fonga ia e fa fonga fo tato atu no mo fa longo longo yo pese si amat pese le si amat au fa fonga me fo le pese ei ia vai o upo le pese fasia mani o le pese le a tolu mana ve o fea te mo mai ai le nei pese ia fa fetai mo le silafia te tia o le pese le sa te lo tia me le lo o mali matua ia o fiu e mafo fa watu tau sanga fa peo i se fa fonga mai mo mai ta fa salonga nei siamani ma le tau sanga na o tua i siamani le festival na fa ia sa vala dia ma ia we to lua la ma o ma felice Mikaelen fa il palo ta la uli la i fo fo tua i fo ia siamani ia o la to la na filina ma o ma felice sa fa la to palo po ai ma o e la to te batuina ile e fai masuia Samoa e represents for lele ia tato o il musica le festival na fai ai sa ia foi la fiti o tonga ioi sa ia umai o temile wa ngani e tau tau sanga se me pele ia to luafi se me oli ole mela na tupu sa o sa idilo isi o tau songa foi o le mato ai ngo patele pau filo ia di o fa penala ona patele la lo i kalasteti ia lo due ai wa o ia la le sa bo le na patele lo ma ia nei lo la patele wa mo mele unga fono ale fono fo tu e siamani wa u e batu ia ai o malo u la to palo kan fai ta pena mele o la to jalwa o fai lo ya patele wani upu o fa ngai le atu no wa le atu no fo ile lo tanga ta fena nu ia na wo ya wo lo ile fena nu ile atu no ta la to nga na siaman ia ola panu ba le ke wa kuma u ngai ya sidia ku lo le au le lo fen mula yo ia tu si lo ta tele la fa fe lo yo o te aru ta la o ile taimi i lunga le states fo leo te before se welcome i tonu o siamu ia o upulana na o tango loa fola le pese fola fa pese le la para la fale na fai patele o te fa siamani o ila to talanga okay le nala na se ma ko tadi o ka ko con sura mai o ala folia sainga folia kaminga o lai o ia tuala ele na le e usaina folia o ia na sa faima pe am pasa e ka ko okay isia aka e ko ma loi po fio ke mo ko ngai u puki o ko tokala ko ia o mai alo la le vala udia no wa o tango loli liu fa pese le folia ia le pakala fale le la unha le no o fai okay io ia o kan lo fola su e malfati o eloi o stadia no ko foi mai wa termina la teno foi o stadia si ia walo mel pone ma pu e ai lo male vai si la le vai ona la solo longona ton manave ina ua nga fa faingo fia to ena tango a upu nei na tu sia to la fianga patele fai maula unga io wa ma ti ele fai ngo fie fai ngata ia e foi na au sia mani of so so ani ya te o no fisidi ai winga upu ia e au sia mani nei sia mani fo ngai ka wilo fo ya singa ngang wai de ngang wa fo ye ta mai mea ia okay o ka ko por au winga ia upu guten tag ale mi den da e fa mo ole welcome ole hello ta lofa siaman o fa siaman la ma ngai al for sanga la sa o ia pauro
ia filo ia li I upunga ko mua o le pesi e fai lau ka o ke whawhiroa ia o ia siama ia ia le upu whapenga ko te tā ana mi tēnan tā i kes inen ia am ken tā se mi se subu pesen te son pelen first isalenden apa te pasifisuen isalensu pre-presentirin Ele umari de manga yolo sifo. Ele umari de manga yolo sifo. Ngari o ngā kera kiki to mana. Mai le kua le talenga ka pa maunga pai. Pa penga fonga umi lavanga ku maule original o le leo. O le ala sau. Ile na vai taimi to mana ve a o e langin a o e tala no ile nei ui nei ngana I sia mani. O la sau to tilo la sau tilo tanga to le atu nu le na vai taimi. Ele pa pe ma ko kadie ya ba lai man ko ele a muti a mangi poka ko ya ngala la ko a upula pa fe kai o life ko lo de fia ke non ko mol manga o fiki ya ke o ke pese la ko po o wa ese ale po Samoa ya ese le po fiki ese le po o festival a konga okay ko manga la yo fiki o ke pese la ko po Vai au malako ka mkesi. Okay, ya. Kapenga nga fai. Okay. Ole o se upu I siamangi. E makua I Fiafia la e kau pangu o kula ko nganga ia ke le ila kau kala. Ko kala la ko ya mo si fai ka ko kanga kai o. Ele ko keren sa mo siamangi. Ala se. Na fa faingo fiera na tango tu fa tasi ia le launga e ve mapese. Na whawhaingo fia whana e tango whailo na whati. Ia, sa whaingo fia, sa kuua lava, whaiwha amu si siri a pākele, I le lai nganga upu ia. Kero ki ka ngā uia e whola I le whorsanga e whikaui ma le whaki o le pese. Usape a ia upu, ai ia aru le lei ki e le lei. Ia, ai vai whola le whorsanga o le pese. Pei ai pā lengo se pese si amangi a. Ia. O si amangi, Yoi, e moni ama. Fa fongo I tato tunu ma falongolongo fo iai. Fa pela tunu, tu fa penisi. O fele ama yele nei pese. Ya mana tua ese fa yale fa tunga ese le ya upore pese. Po fema o mele usunga e fa te o lo manino. Le fa fonga le tatu watunu. Ia ele le e te tawana manino. Fa pela le fa fonga mai e tatu wal tatu pokale. Le aila e kama ule aila o pese le vai temi a o malanga ia tu manavi o sia mani. Ala ke whapea. O sa lau ke whapea le pese. O le pese kusa ise pese fo ilia wa whati ono se maftanga po le mea ualu ko inga ko e marilo umakua wa ke valako a inga. Ia po le pese o le wa po le mea ua ngofo ari ko le umakua. Ia o le fia mafuka ilang kaukonga. Ia o whapea po ngai makunga. Fungale I upo le pese o le whapte umangai o lu mangingo le matale vai. Malu. Ia ole sia I tu ole nganga po I ole tu exusuan mai tia. Tapena se langona e te ala no uma faia mea ole le mana mea lofa le tu. Ia mai fa maon me pai. Abo foi ke tautala. Ia toa le loto se ele tale na mai le tu mo le fi au. Mani. Ia mani. Leo whaftai mo lewa noa leo mwhanua mai mo le tāpo kalamea mai sere whamanino ala whamanino ino le tāpe sere ai lo te ieni si whatunga o tāpe na iai? Ia, o lea lava ele o malo lo whatua pese ma to titi foi whasolo atu nisi pese ia te o te sta ina I luma si o tātou tunu o mai a whona ode o na whona whai o lo whao ngā lava le taimi Ia, seki whao ngā tāle ni mai le ri Ese de maga, se koe kulea. O isi la mea upu yo le pese ngā maka e li tolu mana. Usa le me whangaru kwa mawhau de papea. Tuli e se loa o le fi. O le whaiava. O ka whapea ka I ole pese, ua sui ngana.
Ai e kau mai fuilele kau mai ai ia tuli e selo a fo I male fini. Ai au mai lo fai fini. Ia malo fatai. Ia atonu la te posta va lo te fa so fo ni sta musika fatai leita ia o te malap. Ia whawhitai fo I mole awanoa o whapeo na tu ina mai whapeo wha malama mai fo ia sio tato tunu wai I le dei lava le fesidi mai I le tangata tonu na tu sia ina ma mau atu le a ano moni na whatu ele na pisi ia se me le leia tea le leia o se stami ke siringia ia tia o te au ngofio te tariatu tai ia le tula mori atu whaktai tele mo le awanoa wha auro tu ina mai pa mure for fa tele si o tato tunu o fa pe na mau mai ta fa sal longa le nei tula pa mu tele le tua I la tapo inga Samoa ia fa pe na fo I tato ofisa fa sal lau malau sunga le li fa sal lau tia po la flenga ia pa mu le li tato waso ia va tai moni fa ni ya so alo fatu se foi ya ia le ai da wa va ila lu mangingo le Peke fa longo la mai fa fonga u por PC. E PC fa minga tusi e patele, a fionga patele. E ne fa fonga sua fa patele. O le tapenanga na le launga le fionga le sunga te luma nave. I le vala ulia le festival en famisia mang. E ala ngalwe, a vai. Ku so le launga. Ai ngo for ko inga ma pingi fa PC. Ela, ale ka ke mafau fa pe ka kai se pese fu ni we ka ni makua pa pe aku le ko inga so akulo I o apa ke le ko fia wo Iselensu representerin Iselensu ai ba jala ka ba foi de wo mai hafo o mai fui pi wa vai aku wa pe wa pola fa solo a quale apo e mai lo fa a sengi a tu lua o I o fa ma mau Anas friend ale mo Mario ka ko vai ya la ka ko vai mangingo lo wa vai la I do winga la tala fo ile o ngangana male me alofa male talin e tu sa wala ile tu le tangata e ona le talin a mai le launga ngofo mafaki ku ile faki di liu fa pese pa pese a le launga o le launga o tau lo winga o le launga ngala amaya ku ile faki pese do a le talini wa vai mo tangata ile talini fa ngofie o le manga ia so ia o afo visi ngi kaya wo ki luanga ngaru fa visi ngi kaya ayo e puanga le pesi fa si amangi baling kala ngoia le fianga tur manda ia nga puanga fa di waka ko tuli lo I o le fili ai fusi da foi fili Iselensu representerin Fai Maria ninguém cai ao Iselensu la casa fudu vai de babereaço Persuasion say Aletius Anas friend of Peterson the Dutchland Germania Citizenship Isuminet the Ramalan Samoa Surak Ramalan Samoa Surak
ese Germany. Kotseni ese Germany. Tasilima i Fatolu Amo. Radio Samoa. Ua mawhai o na awara tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le lango malo si le fale maliu a se alo le atunuu o ese tatupu Funeral Directors i Manukau City. O kalame leimo o he talo falawa. Isa ia fast food o lana fai po todos fuman tasi. A o e fa tali i le alii. E toi fa fo wina lo lato malosi. Lato jesi ia e apau e pei o aeto. I le susuenga i le manulele le nei o le aeto. E whatusa le aeto o le tupu o manulele umma o le vani manimo. O le si malose iai le aeto. O le aeto e mawhai o na lele maua lunga lava. I se maua lunga e le mawhai e isi manulele o na o iai. Vapela iai le manulele lea e whai mapale tui o le aeto, o le manu lele lea o le oreva, o le ami o le oreva. E lele le oreva nofo i le tua ua o le aeto, ma tui ma tongi, pe ia futi le ulu o le aeto. Aiva pela e le popole iai le aeto, e tua ia le oreva e whaila na amio. Pau le awala le aeto e whai e alu ese ai, ia le oreva mai lona tua ua po lona tua. O le lele lea i lunga le maulunga. Luma lele i lunga. E o lo i le vane munimo lea, ua le maa nawa i le oreva. O na oso o se loa le oreva mai le tua o le aeto. O le winga tonu lea o le olo tuisia mai e le profeto Isaia. O le tangata ono sai ma whaatari tali a o whea ngai ma ti ngā ma whainga tāo leo langa. E le vale ase tauwi. E iai le sautonga ma le manuia i lona muli pea ma whaatari tali i le tua. Ia e tā ua lo tātou mataala ma ono sai i tamai o rewa ia o loo wha lave mai ia te oe. Wha ti ngā mai, wha vai loto mai, po a malawa ni winga o lo o te mai ia tātou, mai ia te oe. Ia ole me sili o tātou ana whai. Tātou pipi a Yesu whātaritari, le pipi apa au Yesu. Ona tātou whele le iai le maua lunga lawa. Lata ia Yesu. O ina. E re mawhai ai e le whili. O no so whai ma toi wha lave mai. Ia te oe. Whapipi ila i o apa au ke ruso tā tau te while muai. Ma manatua e le lei mo oe. O le ese tatupu Funeral Directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whaingata o na o le malanga al maliu maleoti e mawhaifoi o na latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi mala auno le ese tatupu Funeral Directors i le lua no lua tolu fitu o pea fiu ane ele se fulu male balu Norman Spencer Drive in Manukau City. Jesus set me free. I'm so glad that Jesus set me free. I'm so glad that Jesus set me free. I'm singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Wow, Fiafia lava fasa o loto awe Yesu. Wow, Fiafia lava fasa o loto awe Yesu. Wow, Fiafia lava fasa o loto awe Yesu. Pese vidima, hallelujah, fasa o loto awe Yesu. Satan
bound, but Jesus set me free. Satan had me bound, but Jesus set me free. Satan had me bound, but Jesus set me free. Saving glory, hallelujah, Jesus set me free. Sanotia awele filia e fa saulo to Yesu. Sanotia awele filia e fa saulo to Yesu. Sanotia awele filia e fa saulo to Yesu. Pese vivina, hallelujah, fa saulo to Yesu. To see my way, chains on my soul, heavy every day. Then I heard the truth came to live my path. Race in my heart, I go the aftermath. No more rebuke, no shame, I'm brand new. See, I'm so glad that Jesus set me free. I'm so glad, set me free. Off those chains, hey, get it victory. Never tried to hold me, but I wrote that key. Now I'm shouting out loud, Christ rescue me. Le o te ono minuta jale o leitu la se football lua. Pale fafonga ba ia irisi nao tatu musika fale nganga te walungo tole tatu programe. Le mo o se lu tau fale nganga na mo tatu le ne fo ia solulu. Ine mafuta pale tatu wa tunu. Wa te tele le tari ino le programe le mo o e. A fionga le tua pele fafonga ia i. Fafuta ile tua ile na upu fola mo tatu le ngata tonu le vaiaso. Pa malis au savalinga e mese fo ile u savalinga. Tatu tapena tu mo le nei vaiaso. Ko po ngalo tatu le i. Si ona tu manu malo mai. O le manu malo le tatu te manu malo. Ya ia ti nga ma fainga tau le langa. Malo le fa malos. A va pe o e la ngona le nei aso o animo e mafati ai. O e popo ngati ai le nei aso. O mai o le tino. O me tutupu tutono le ainga. O le vaho o matu mawhanau. Tatu whanono manuma tatu sa ili le li. Nei se me whingatai li. Whasa o loto a tatu i toto Yesu Christ. O le tele le naolo tamau ainga mo tatu i sa mai. Si e tatu sa o loto. O ala me ti ngā ma me tutupu lo langa uti popole. E mafua fo na tatu popole langa i eili haa. E eili me tatu ti tau fiofio tatu tangata. E whainga tau no tatu tangofia. Wha maangalo ma whaangalo. Al pesili atu lai mai mo tatu lea tau sanga ma le tau sanga. Mai se whale vias. O lea le taua. O lea se suinga o ta penanga o lea so ma liu yant o e malu ai. O lea so na taua. Pea na wawea mamasani mo tatu lea tau sanga ma le tau sanga. Na tatu to pisa whai mai o le maliu o Yesu ma le tuetu. O lea so na suinga. O lea se taua mo o e ia tangata kerisia. Lea se taua mo o e malu ai. Ia e taua fo i po lea se taua ia ta ita la tau. Mo tatou uma pe a tatou mana tu natu iai. Ia wane te ua vea o se. Nau na whamanatu. Nana tatou whapea. O lea so maliu fo.
umi fo le malolonga fa ingola va yaso ao le aso na swinga o le asi taua le asi a fe au moli ia masona o ngai tu tonu ia te o le tamama le tina fa pena fo ia uia malo uainga ma tatu whanau pasa o loto tatou mai me tupo le olanga na ia to fine a fili fa me o si amatanga fou seki amatanga fou swing a fou te mara tu al faltanga a tatou nofo nei ma tatou mafau tatou te visili o aia tatou o manatu mai eile atua pe whaapea tatou te manatu ifoa o tatou o tangatanga sala o aia visili o le visili ala te tangota ita oi ita o aila te whanau uilo te to o lua manatu mai eile li ia ma toe anga i mai Yesu Keriso e te sa ili atu ta ita malota ai o ai ita o fisili ana te no fata ita ia mato tu o ia ita o ai ita o to sa ili mai ele e ala ili maliu mal to tu o tanto o Yesu ia e no fata ngati ma fau no fata ngati ma na tunatu le tau nei va yaso ai au ne ngalo ia ti tanto le taua o le maliu mal to tu Yesu tono lo ainga tono tanto ainga ai tau ave o tatu tinga mai o ame uma tau ave Yesu ngal santero ina ia sa oloti tatou lana whanau Tarua benita tala tula se fulma le lua tala tula suma lua na toe fasala wino leo tatu tala mai samo se madisi leo tatu whalinga alo fasa mola tunu pele o leo toe amtaria le unanga le tatu tui sa mau Manhattan Function Center o wali tau tuaino le mamalu o se o tatu watunu upile nei tausanga mo so se whamoi moe wai poiponga maliu aso whanau reunion company functions ma tau te keiteira fo i tau maftanga mo so se whamoi moe tui sa mau catering tui sa mau band olo ye fo ye tui sa mau bakery and Island Food Limited i le tasi valwan o Great North Road i Avondale ngā se sei whalawa panivide ma le telo tau mafa SS a wale fonga tau mafa mo niso whamtalanga wala wane loa i a lease and maki te o i le olo tasi oiva tasi o fitu o valvalu olo tasi oiva tasi o fitu o valu O e sauni malanga i Samoa, maratua lola moana rentals o loo whanga solola na whaapitoa e luse fulu pasene e pa uma o lalo ai tutongi o Taavale pe a tolu pe silia tofo i aso e te whao ngā i na iso se Taavale e mawhaiora pikele Taavale maile malai vale le i whale ono po whangali i whaapelo tātou o fisa au tui ala fua pe mumori e tofo i le whale tani malo o loo e wha mautu ai ai ngā whaapitoa o loo i ele tātou insurance cover i te fili mai ai ina rei tupu se whalavelave ai o loo i ele wha mama avenga Maratuolo o yele tātou account in New Zealand pe lafo sa ufo i le moana rentals e whao ngā i le Pacific Easy pe whao ngā lau credit card e whaantino ai le tongi ina o lo sa mori si whaamtalanga wala au le Pacific Easy i le ovalu se lau o tasi ono po no mera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha ma le lua fitu ono fitu iwa valu wha ma talo sanga e transfer o e i le moana pe asesiane i le tātou Facebook o le moana rentals po le tātou upena ta wha ilangi o le moanarentals.com Moana Rentals o laupaanga e taitoro ina oi a oe malanga asiasi i Samoa. Kia ora Aotearoa. Good news. The starting age for the National Bowel Screening Program has dropped from 60 to 58 years old. You don't need to do anything. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit. Happy birthday. Even better, you'll get a free kit every 2 years until you turn 75. Bowel screening can find cancer early when it can often be successfully treated. It's free, quick and easy. Bowel screening saves lives. When you get your kit, just do it. Talo falava, o nei le nei mai le Inspirational training. A whai e te whia o ao ito mai whai kofe, whai loa i matanga te whau, ma whau sia lolo to tele e a matai singa luenga whau i se whale kofe, po se whale ainga, les tala nei loa i la mātou Food and Beverage Skills course, lea e a mata i le masina o me. E se fululima vai aso le umi, ma a whai e te anga waa e le ai se tutongi. Mātou te mālama lama e whainga tale toi fo i a o a onga, a o emisau o se a onga e peilawa o se a inga, ma o lo o iai whai a onga e lango ina o i taimi uma. Wala au mai nei loa, i le o walu se lau, lua wha tolu walu. O lolu manai e a mata i nei.
Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafou mai Samoa. Awina sa o mai mo oe e lau leiti o whalongalongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Whatalo whelo tātu wa tunu ure o ngā tonu le nei fo i wā yaso. Usi mai alau whaafonga le tautua masani tala tau longo mai lo tātu wa tunu. O le aso lulu nei wā yaso le rua yaso leo le masina fo wa APR. Wa fono ai le tu malo palota o sa fatalua. E so ala upule le manao le fio anga o vaie ina ia suia le pati wha upufai. E lango i airo lātu tofi fai pule. Mai le vaenga e pui a ia te tau tangata. I le vaenga wha upufai o lo tua i nei le malo. Le wha tua i le atua Samoa ua tasi. I se whairo inga le telefoni ma le fionga i atu ia pua fua tongi le toa. O ia leo lo se e le tofi o le tu malo. O ia wha mau nia mai ai le talo ina o lea fono a sa fatalua. E tala noa ina ai le fina ngalo lo latu o fio anga o vaie o se tasi o nuu o lea i tu malo i le atu sa fata. O le fono o le komiti o le fono wha vai le i tu malo i le wha iunga o le vai aso na te nei. Sa fola si ai se fina ngalo se tamali o le i tu malo. O lo i tu tonu o le komiti, ma ia ma mori ai le mana onga i le whaipule. E wha ma vai ma le vaenga wha upu whai o lo lango i ai. E mafua ini la fonga wa le taunga maalie sa tua i ai le teitai. Ma nisi o le vaenga e pui ai a te taua tangata alo latu whaipune. O le isi mafua anga wa whaatino mana onga li tu malo sa whaana nau i ai le whaipule. Mai le poloketi o le atina e manuia o i tu malo. E pēna si le fia. O ai ingo le tu la fono whai ngā palota a fia suia le lango se sui whaipule. Mai le patina a wai se isi vaenga wha upu whai. E wha mawae o na wha fua leo le no fua le tu malo, ai toi whiriwhiri le tu malo i se whainga palota lai titi. O vai maunga toru lo talia le na palota lai titi, e toi sa ili ai sona tofi whaipule, ina ua wha mawae mai le vaenga e pui ai a te tau tangata le na se e le no fua, e mafua lava i le suia leo le vaenga wha upu whai, ua fia lango atu i ai. I le savalia i nei o le valus futasi tau sanga o lona soifua, le fionga lea ia le mamea ropati, o lo ia umia fo i suafa matai o le tapu sa tele, le manu, le atua vao, tui le tufunga masua. O le aveai o ia maurua i tama whanau a Samoa na whaau umai mao na wha ilonga fo mai, i le tomai o le suino vaila au mo le tonga fitio ngase. Mai le Universite o Otago i New Zealand le tausanga e awhi se lau fitu se furu. O whae e atua i nei e le pūlenga o lea Universite se wha alo mau lunga. O le wha ilonga tau aloa i lea tamali o Samoa. Sa avea mataitai o le malo o le tofi whaipule o le Parlemene, minsta o le Kāpeneta, taitai o le itua ngai. Ma o se tasi sa whiriwhiria, i le tofinga o le sui o le fono o sui tofia, po o le sui ao le malo. O wha ilo i le Universite lana upenga te wha ilangi, o lea wha ilonga wa ta ua o le Distinguished Alumni Award, Wāmana ia i se tūlanga taua loa e lea Universite, le sao lea tamali o le tātu utanuu, i le au nanga whaasoifua maloloina, whapea le au nanga i a onga. O lea tamali o le atunuu au avea maminstawa onga, sa lo tolotoi le amataina o tāpenanga o le whaatuina, o le Universite o Samoa. O lona taliu mai fo i le atunuu, i le mai ai o a onga ma maua ona wha ilonga i tomai tau le suina o vaila au wha fo mai. E tonga fiti ai ngase, sa ngalue ai o ia le mtanga aluenga o le soifua malolo ina. Sa malanga mai lo tātu mutano, sui o le Universite o Otago, mo le whaatino ina o lea wha alo. E se lau awhetala ale tupe mai le malo ubutu ina atu nei, i le pūlenga o le aonga mō whanau e iaia fianga tū mau le loto tau mawhai. O toi mawhai ei nei o na te tala le aonga mawha wau le awa uina o whanau o lo ngā o ngai. O whairo le minstawa aonga manga nuu i lana visota inga i lunga upenga te whailangi. Le fionga ia ai ono alege eke Roma. O le a fia o le awa uina o whanau ina ua tapuni le aonga ona o a fianga tau tupe e wha ngai o i ai. Mana ia tu ina atu waile mata upu e tala noa ina le Kāpeneta. Ma wha mautu waile tu ina atu o le sela wafe. E wha awa waile te tala le aonga. Ai tāri ai se fuafuanga le maloi lana tala wha atau au tu o le tupe. Mo le tausanga wha le tupe fau lua o luono i le lua o lua fitu.
Samoa le aonga le so ni tupe mai le o nanga le malo Australia. E ala mai le mtanga le wenga le va I fafo ma fe whaata wa inga lea malo. Pei tai wa wha muta lea so swani. Ma mafua ia fianga le wha awau o na te talo le loto tau mawhai mo le awa uina o whanau I la toa ia fianga tu mau. O le aonga na amata wha vaina le tausanga ea whiwi se lau walu se fulu le ua le leile wha le aonga na fausia le malo saina. Pei tai wa whea ngai malu I tau tupe wha ngai o iai. E sidia le toa se lau whanau o le atiro o lo a o ngai I le teime nei. E toa lua ni tau le o leisi wa taulu sifuru iwa tausanga no na matua, a o leisi wa fast food whao na tausanga. Wa whaia ia I le wha unga le wha amsinonga mawa lunga e no fosala le whale pui pui. Ina wa wha mao niero la I oe le soli tu la fono, o le o mia o na koti po o fuala au wha saina. O le masino o te sembo le tausanga umawai lua o lua lima I se o sa inga leo leo. I le fale o tani elu Wilson I motaa, le tasi o taule lea wa no fosala. Na maua ia leo leo o ia umia fatu e iwa sifuro le la ufa asaina o le maruana. Whapelo na umia o le la ufa asaina e tusalo na mamafa, ma le whaatesi ma le valu kalama o le wha asalanga maua lunga pe a wha maunia e se furu whata usanga I le whare pui pui. O le isi tau le lea o ia leo o semu foa ai, na maua atua I le whale o tani edu le aso leo sfa inga leo leo. Ma sa ia umia se tanga pepa I ila la ititi, sa ia I le pauta wha asaina o le aisa, e tusa le mamafa, ma le o tesi ma le o lua kalama, wha peni lau maruana e tusa ma le lua tesi ma le valu lua kalama le mamafa. O la I o ino mori anga leo leo se tu le lei, mo I la ua, peitai o tani elu sa tuli mo mua sona wha asalanga le whale pui pui, ono soli tu la fono lava tau whala au wha saina. I le wha asalanga wa tau nui ai le wha amsinonga, o tani elu Wilson wa tuli le lua sifurufitu masina, po le lua tausanga ma masina e tolu le whare pui pui. Ai o semu foai, wa whaasala le sifuru lima masina e whare pui pui ai. O le tau wha ai ui unga o le tausanga umawai whaasolo mai le amatanga o le tausanga nei, e le I toe solo mudi leo leo, I le whaia oso whainga I whale mano whanga, o lo masalomia le whaafai le leai o soli tu la fono e whasotai, I le umia o nakoti po o whala au whaasaina. O le awa a matale masina lo na whaore dei tau saka ma le si itanga I le tau fau o sua uma penisini I Samoa. O le penisini wa si ilo na tau le tolu tesi ma le tasi sene, sua ukiso e iwa tesi ma le iwa sene wa si ia ilo na tau. Ma le kalasini, e ono tesi ma le valu sene wa wha o popo ilo na tau sa iai, I le masina o mati le awa mawaya tunei. O tau fau la wa wha tulanga mai, penisini wa lua ta la valu lima sene I le lita. O lona tau sa ia ia mati e lua ta la valu lua sene le lita. O le kiso o lona tau fau, tolu ta la iwa sene le lita, fa tusa le lona tau sa iai, sa lua ta la iwa sene le lita. Kalasini lona tau fau, lua ta la fitu sfuru sene le lita, tau tuai sa iai le masina o mati, e lua ta la ono sfuru tolu sene le lita. O le masina fau le neo aperila, e tau nu uai le isi va asua au, fa pele a matanga le masina fo me. O mai ona fa ilo le malo le ise tu langa e fa popole ina ile atunu. Ile tu langa maua o lea o loa. Ona o lo yei pea va aswa o le a fea lo tatu o sinu. Ile masina nei fa pea le masina fo. Manuia ne yaso inga ruenga mafuafuanga feilo I pea Sa lofa lava o le si ufofonga le nei o Samoa le Radio Samoa. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o mana onga, I o loa e whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi ananga tā, e mawai moenga ngau si tutona New Zealand, wha a pese tino fōa o le potumalo lo, lau ai mana fōa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava lava, telefoni Fiafia Mai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo whituiwa Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua lua lua, lima whāwalu. O walu se lau, lua lua lua, lima whāwalu. O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tongi ta I vaiaso, lua vaiaso,
Pe tai masina, o le sleek cars o le a maua ai le fesoasoani. Ua tā pena le au whaingaluenga a le sleek cars mo oe malo a inga. Aua e te popole I se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu I le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani I saute, vili mai loa, I le o lua tasi, tasi fā, fitu lua selau. Po le o lua o, fā lima, tasi lima tasi. Le Big Pots and More, o whaiti tia tawoni si o loa. Maua steamers, woks, olo la pupua, ipu te ata, ipu popo, maisi. E iai fo I o ngā mukesi, e whaonga I tutonu mufafu. E whetau I le lei mo a inga e ka le sia, ma so o si wha moe. Le Big Pots and More, o mea uma e te mana o miha, I le whale o loa e tasi. Asia siane I se la lai lata I fo iate oe. Tolu lima tolu Great South Road o Tahu, Westfield Mall Albany, Unit 3B, Tasion Tolu Stoddard Road, Mount Wasco, Tolu Nuatasi, Great South Road, Takanini. This is a huge reminder. Sorry, that was a bit much. This is your big reminder to do that little job of getting your winter immunizations, including flu, booked in now. They're available through bookmyvaccine.nz or your healthcare provider. for Samoa o Mr. Cowboy le nei. Whaafafonga ma mai mo mai pea I le Radio Samoa. Yeehaw! Le fafine wa sola, le fafine wa sola. Ua lui si ona inga wa si ona mata wa fula. Ta pena mata maiti, si male TV. Ave umana me a fale ai malai oi sole.
fine o sola, le fine o sola. Walu siona inga masiona mata wafula, tapena mata maiti, si male TV. Ave umana me afale ai malai oi sole. Sepuluh minit jalo jadi le jula se full bale lua. Pa Fiafia ka su fi loya wa full fenga la tunu utamba ftaka vai ai ngola uli. Aso lulu le chacho yai. Aso mo le ni masina aprila. Ole aso full ni di famil to tilo tanto ole aso tofa valea. Ole aso kau fa valea. Ya o aso alanga. O aso alanga sa bukur kamale o aso kau fa valea. O aso ngi oi di aila. Ile ko mo wailar kamal kau fa valea. Momo Wazo la bisa Mawalta malea Eka wala la suka fa valea ya Eke lo au le au se Ke lo au se mala ka fa valea ya fa ya kwama ya fa la ngalu arkamilangi uidi wa manga ku fa solo ato wa manga tu fa solo ato fa pela ye se ka fa valea ya ida fa meeting If I meeting ele coi vale a bungi vale Luas pun tasi bila cari tu lah semua luam pa balua tu lah ufa la ngase se pola kuka o ila tu lo fengai mal ngase se ngau tau maftanga ke o fua aku ke va se sirgi vai ke mo la o male somali eu fua aku sola se sirgi vai ke mi ele vai loka sola se me la kire kupi a loka sola la le ko fa mo ya wa ka ko halu foi sa bor ngi vai kai mi se me o ye la ka ke halu wa mo ku fa seling mo won polo kik mo won lua milion al polo kik ya mo se da no se furu kwa ba ida inga ko la ko sa mo ya ko sa ngi ko fa mala ka fa ngau ko di wa ku sa mo ko au manga di mo nyu si ko di wa ku sa
Au mga di diu mangi fa pa ingi yo ka aku le wa ku fa ka se dalu ma se fu. Ya ka aku ko fa sa mo ko di diu fo. Ya umale o langa ngi ngali di liu. Ko di diu ki sa mo wa li wa. Ya wale wa mawala se dalu ma se fulu. Ko ngo fo ya le sa munda ba le mo se ling. Pa malo atu le tina ya mali nive. Ya si pa angal tatu po kalame ma to filo ile asona nafi. Talo fai nei tamama nei tina ya ale ya ni mo fa la velabe ma me tatu te fitau ya tatu te le filo fo. Na tu fa fonga mai tatu po kalame fai tatu sumpa. Fai tatu fa malestino, fai tatu e vai vanga. Ia le te tatu mafuta. Ya al me sini mataua. Olo manuia o tu tamam tina mat tu e so se. No fuanga. Olo tu mafuta mai. Ya tu fa talo fatu po kalame nei tatu ainga umala vi Samoa. Olo mafuta mo le tatu tu le tasi ono tesi mal tasi fa mo. Fa talo fatu o au ti te mangadu ngai fene ya uli. Fai maru o faiva. Fai maru o faiva. Au mo se tau maftanga vi ia le li. A wale fu se mea ia vi ia le li. A wale fu se seringi ke pinko ngange vi ia le li. A wala vangi e komumu. Hoa ke komumu. Tangol mirikako. Se whako kako e ke le lole ako ia le mei kongole ako. Ka manga o pepo ke whai ako lau makele ia e. O rea monga i o lau ako ke whakwa i lalo kau au. Se mispani o kau au. Ai a leile se mea waringa nganga. Whai i le makele ia makwale se mea. Kei lo mea i maanga i le vai kei mingi e le kaunga kālu se i fuanga. O le ko pai, ko alaisa. Kama le leia le ngā whaarifu kālu. Ia koe whai ma le pe. Ai ngā ai nguingu le koko. Se kako kango fe koe toe au mai mea ai aso la. Toe au mai mea ai aso la. Kango toe whaataitai na whai na whaarifu. Ai au fe se meat. Kango le whakaikai whai sau anga pongi sale meat. Ai whai ngā le whaarifu. Whai ma le ki koko. Ai popo le aso. Mai la le maa ngai o le vai aso. Usa ke kausami wa e koe maa fau le o langa. Sa e Samoa. Langa o tātou wa temine, piwa ale se merelei. Piwa, tu loa whaafonga tātou wa tunu, piwa upu makanganga, piwa kako makanganga e, tu loa. Ia a o aso la amo mari esko imasi o makuanga amai ala i le whaasoa soa. E popo ale whaarifu. Ai kangola koe whakaikai ngā whairi kamanga. Popo le leia. Fai de whaalifu, wa le tele le talo. Le afu i manga ia le tele le talo le sanu tātou i tātou container sa mui Samoa. Pe ana i le talo market le whatu ia velina. Velinge ia manisi au nanga o loo sau tātou talo. Fai le manga ia kango koe fai. Fai ala oe sakakalo, fai male pe. Kungu malau koko. Pe fai sau ki. Po le lauki, ngai kangola le koe fangu mai la ka manga i aso la. Koe fangu mai kusa la ke kausami ai mafau po le ko inga sikairi nga enga yo i le mukuka ko ai ngai la aso. Ioi. Kusa e vere whaarifu ngai ko mo pe. Pia uman me ko ora ka olanga nga vai kai. Kusa lo fa me ka ko ngo sui de soi fuanga. Yes, wa sui. Ya wa sui foi ma me ai wa tatu ai dele. Kali le uaya, fuala au. Le uaya, fuala au. Le pe wa kako koma ya fuala au. Ale ngilang fuala au ame. Awa le siki nga family for mai. Au ngai koe kausami leoka. Au ngai koe kausami faspovi. Kali le uaya mai fula. Le uaya mai apa ku koko. Kusa ala fa mai. Ya mai pe ngai fuala wingu. Kusa ala wa kausami, male mafau ingu fala au, ingu fala au. Alfsiri, ale nginga fala au, ala me tong tatu fe. Kango le fakai kango e koe fai ngal farif. Male lauki, po le koko. Bangai kere koko ko fala koko nga me matu ai nga Samoa nga ku fai ngisi kakol ko. Kala di ngale nga ya nga koko ko nga ka poki. Taki ofo foi kai ya. Vai aku wa makanga e nga koko ali fapi ia sau se ala ko vaku koko ia ma anti ma anko wa misia pai ale ko fikuri monga ia ko nga koko
mang i lo ka ngai fai fa kai ka fai ka manga pingi nga fa difu ioi ia mo mari uru mai kao fai nga le miki ia nga ngofo ala i re makau sami ia kaua musi mele li masko inga masi do makua ia bai ti do foi nai to ina manai do ma tu ni ve tem sia ko fi ngi me ai mo singa la supo ia mo singa la a ka ko ma lo si le fai akwai ia nga lo ke fai ko le iva lua ma le valu se furu fa fitai le tu so i fu nai nai tau sanga te lu mo nai tatu matu tu a ka ko la le ka i lima se furu ka i le va lima se furu ma le ngo se furu a makanga lu eko o i le aina ko ya nga ia unu ma le miki ko ya nga ia fa difu ma la ki koko ke nga nga ke ya mit ya o mit ke ba ku yo va nga le wa makanga ni Le fa fine o sola. Ale fai fui bato so lai ga fa fi o over ko la po. E poi mai ale fa ru fa fi ke la un me a fa no nga ki kau ku nua. Kau sui mara kingo. Kau alo fa mai er ka ko ma. Tapena matamaiti si male TV Waka ave umana me afale kapiolai oiso ya yang ai fa ya ko kau kipre ai de unumari mi so Vai pô, vale mesmo mal, ó. Ja, mas é fiala fang. Ja, luas 45 minutos aja ini jula sebelua. Kako wolit, kako musika le kako vai varniau. Ja, ku alano. Kau fa mama ai mit. Lá vai falar, kako. Se au whanau e pei lava au te gau Na ole wheo a ia I solo lava o le aiga e tui pala au I whiau Se I vai ua pupu ko le aiga umai le o I se umukuka Sa o le lava ma le loko ki I gau ma ma le fia whai ava A whai mea ai o ke le ai kuli au o ke asu vai I le mamau o le ala o ke fiu e la au ke leilo a peka ke aka Foi mai le fale lulu loka ulu aku foi ga ulu ai uma kalo fai fa pe au fie ku aku fuje mapiuki Se suga silia ona fauma Ua so uma I fula Ilo ufa aku ile umukuka Le tautoga sega ele o au se pologa Saulo atafa atofa umalo ufie faiava Uke moe ile ako e vave ala Au le ai o se fato aga Eko akele kama o le sifio kaka o le matua pa I e lava A o aga kagaka se gaolo aka e fa kulifi ile ala E o ile taulaga o le vao mala E misima se tupe ile kaga Si lava male famo unia e vave ai ona oti Na o leo mau mai ai uma mea ai e leo au se ai sua vai Fa'atasi o whaigata
Fagalo nei mafauga Pe ai sea Le alofana vea le mataua Fa'avai A oneiua avea mateua Mamai Amma vai o timuga Ua lagi lelei Te aise le pogisa Nai lo meuma Oni asua lelei O asua masei Fai le tonu e lo alemoni O lo alofa Ole la o tu mau pe aloita Le alo famoni le fa pena o na uiga Le nei la lo lagi ua tu mui fa o sosoga Ia te patau la i tau nu o manaoga Amma vai o timuga Lagi lelei Te aise le pogisa Nai lo mea uma Oni asu alelei O asu ua masei Fai le tonu e ilo alemoni O lo alofa Se le pogisa nai lo me uma Oni aso alelei O aso uamase Fai le tonu e lo alemoni O lo alofa Radio Samoa. Taslima Iwatomi. Amo. Aule masasalo
Ua mawhai nei o na whaatau wantu top up ale Digicel I lunga o le upenga ta whailangi ale ClickX Pacific. E mawhai fo I o na lafo se leni I le MyCash ale Digicel I Samoa, tonga fiti mawaruatu I le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fie fo I o na e listalai. Asisiane I le clickx.com e lafo ai sau top up ale Digicel. Pe lafo ai fo I sau tupe I le MyCash ale Digicel Samoa, tonga fiti mawaruatu. Morisi whamtalanga vla au le olua tasi 5 tolu tolu fafa. Olua tasi 5 tolu tolu fafa. O tau sa ili se sa mo lo ainga. Po tau sa ili sa masini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale, ua e malie atu atoa. Talia le titongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatu atuanga I le kaseti, te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoe Toi. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Le Shine Dental, lau fale whaini fo wha moe moeina. Lato te whaia fōwha tal noa ngō unifo, ia so lulu tai tasi. Te le awala e me whai ona tutongi ai lau tong fitinga. A fio mai loa I le 5 Great South Road Manukau, Bevili mai le lua fitu ono onu whawha, lua fitu ono onu whawha. Mo le Shine Dental, e ia inga whapitoa. Radio Samoa, tasili mai batolu, amo. Radio Samoa, tasili mai batolu, amo. Jaru mai o tatu Fiafia Mai le te mele uli. Leo te luas fulu minuto talo le tuletas. Patalo vate ni so tatu paanga I lungo le tatu Facebook, mo lungo tatu YouTube. Kuisi masi ati leo alo fatu molto fine. Papte fulu papto mai lungo tatu po kalame. Ramona lantimu fatalo fatu alu yai malo se fo lau lei. Esta fatalo fatu fatalo papto mai lungo tatu tua. Pamalati a Vimora. Au kuso fatalo papto mai. O amale le yauli. Sene Jaron fatalo fatu malo fatalo papto mai. E vata se tinei mele pone au sitalia. Ulu lau pau fatalo fatu nei vaenga le uli famalote fo ia Maria Filo fatalo papto mai. Tele tatu paanga I lanto lo mafto mai ngol tatu tua. E vai vanga o musika I momori atu iant. Oe, abe ta vale fai mari lu sale nei fo ia uni. Tatu ye ye fa utau te so se vaenga o e mafto mai ai. Ia tono lo fa finga luenga o tono lo ta vale. Tau tua nama o lu sanga le mo. Leu tatu o atu vai te mi o le asomano lo. Ia e me se foi finga fa taunga. Pai e mai taura ia e mata tu ala tala la faiatu te lo o to tonu fo falo lo bo ke ia wa wa kasi I kau olo ai a vai vai el makau ki ala no pinsingi al wai fo makau olo la to o ka wa ma kwa makau ki ale alu olo fai o le alu olo a le alu pinsingi la ko ka le do po le ale me ala fa ua sa ore fale ku fanga lu kale lo pole le ang kale lo pole savali pole alu cavali o cali o savali ai o pe ata tu baba ir ka un calcio fuanga lu ye tanto uma kale pensingi kau kipi feo hai ela fo ina over tatu feo o mea ai ka ko episia o mea ai o la walo malta mal langi ai akipi foi larga ko ai oka o le mangi o se fenga le pensingi ko le lima ka ko kingo la ka ko silimi fa solo ako le akipi le ai yo ia o ka ko foi le fale o lo oka le o lo so le e fai la utala me ngai feta ka kala foi le o le makau kia o le halu o le pensingi ali mingo ia ko makau o lo wa le ma fai la von fa kula ngai ngala le ia tatu wa ia me ton tatu tango fi fai e o me foi na tatu tilo ia baba ai po fia tonu me tatau na tau sefe mai singa se lengi io e wai mo ia mo se futa la ile aso to e mai pe a ngalu ese pili ia alu ese ku mama mea o mea ai ia maso o ia mea o mea nga nei tamaiti ia ako ko mai singa se fulukala ia ale pengi singi foi
Yo, e makau kia re kulanga wa yele ne vai taimi. Le a tatu te pisa whai mai o kaunga kāre so i fuanga. Ia o kako e mafu ai. Wala funga kaunga kā o so ngā whai o kako whaakau. E a tatu tā ngofi e posi de lele se elengi. Kama whinga kau kipire le airisi kaimi. Kau kai se maanga ia. Ia wai kipiro le ai. Ia kipifo i le whaloloa. E kipiro fo le ai. Ia vai le maanga ia. Kako pa e pia kako ia sola kako a onga kulanga luai. Kako e kau whikuri whaasolo a koe, ia ringi kai mi wase a se a koe masau momo. Wase a se a koe masau momo ia. Ia whatu e foi. Tau tua nā mata tau. Wa tau ngā tāre so i fuanga, o le me tau tātu whaia, tātu wawa aido po nare me tau ona se where se leni nei vai taimi. Io e, o le pengi singi a ia, ua mākua ile ai ase si kala koe whaia ku iai. Mai maupanga kakala ku ia ku le ilalo pamping singi. E me penga ka fia kwa kule ile mal pang ping sing ya. Pajalo fati a poto setu. A poto selu fa tele ma mai. Pajalo fati a le malie pe yoane malo fa tele ma mai. Simon na Tavita tauti. Pajalo fati fata sima na Tacoma. Fa matu ai nu vea. Pajalo fatu. Alor si fola lei. Ya, malisia na tatu pa angalo ma futu mai ngol tatu tu. Fa talo fatu ya ta se tuna ta se. Se ki mai tatu talo fa ta ala. Malo tu foi lau fai upa le ni yaso. Fai mani e awo so fa ru lau ta van. O ka un kar se de pengi singiringi vai kaimi. Ka nga o se fe lau kupe ke fe lu iai. Se fe tu ai ma lau fe wai. Ya oni vai te mi lo tu sa. Ale tu ala loyal po kala mo tatou tu na le saunga le mu lunga la tele pe o mafuto ba tanto wa tro ina o se ba te bela wati lo tos for 5 minutos talo tu la tasi friends go si dia la ifa talo fantu ai kipi ale ai kipi ale ai e fele anga pongi kele ia pambanga lo yang sala ka ko fai Vai le mula uli.
Lu I tau, mo le haso. O le oti o Yuta. The death of Judas. Mataio luas fulmalifitu a o lona foi upu e lima. O na lafo ai lea o ia o tupe I le malu malu. Ua alu ese. O na alu ai lea o ia, ua noa o ia e ia. O le oti o Yuta, the death of Judas. O Yuta le so o sa ngā lulue whaatasi mai Yesu. Na whaalata ina Yesu I le nei vāiaso. Ua iloa ina e Yuta lona sese. Malana anga sala. Ma ua sala mo ai o ia. Ua ia toe foi I le malu malu. I le mea o iai le au osi taulanga. Ma toe faa foi tupe tolu se furu. Malana mori mau. Ua o wanga sala. Ina ua o faa lata I le ua le sala. O na alu ai lea oia. Ua pule I lona lava ola. O pua ngā o Yesu I lona maliu. Sa toe whaalata ina lava o ia e se tasi o lona auso. O se uso, o se uo mamae. O le mea tā ua o te fia whaama mawhaina. I le whaalata ina e Yuta o Yesu. Na whanau mai ai lona I loa ina o lona sese. Na whanau mai ai o ia ua anga sala. Ua salamo. Ua toe foi. E wha foi tupe na ia maua mai le whaalata ina o Yesu. Ao le mea tāua. O lana mori mau na whai ile au osi tāulanga. Ua ouanga sala. Ina ua ou whaalata ina. Le ele ai sana sala. Samoa ai. O le tele o tātou puapuanga. E whaalata ina I tātou. E a tātou o. O tangata e lata mai ia I tātou. Ma nisi e pele I lo tātou ola. E tele mea le lei ua tātou whaia I nisi tangata. Ua tele o tātou wā ngā I isi tangata. Ai tali mai ia I tātou. I le whaalata ina o I tātou. E tele I totonu o le whainga māloa Samoa. E tele I totonu o e kālesia matapua inga. E tele I totonu o nuu maafioanga. E tele I totonu o tātou lava ainga. So se tangata Samoa e ola whaalata. E I uvale. Na o mea se sena te whaia. E mā lepe ai whainga mālo. Whainga no. A inga ma fale whainga luenga. Ua au mai e Yuta se whaata ita inga lelei. Mō tangata ola whaalata. Ia vave ona tu. Ia e iloa ina e te sese. Ma e iloa ina o le ola whaalata o se mea leanga. Ma e o ai I le loloto o le salamo. I le tangata e le aisa na sala. O loo e whaalata ina. Samoa ai. O le maliu ma le toe tū o Yesu I le nei vāiaso. O se awa noa le lei mō tangata ola whaalata. Ina ia salamo ma toe foi I le atua. Ona le mau lea o lou ola. E le anga le whaai unga Yuta.
Mānaia lona i loa ina o lona sese. Mānaia lana salamo. Mānaia lana tautinonga ua anga sala i lona whaalata o le tangata e le aisa na sala. Ai toe sasia i lana whaaiunga. Ua pule i lona lavaola. Samoa e i uvale le tangata ola whaalata. Tātou te tālu. Lea tu ai. Ha o o maia i mātou i le reanga o le ola whaalata. O se anga sala. O se mea e te le fina ngalo ai. Fesoa soani maia ia i mātou fe au ma ngā luenga o lene iaso. E manu ia ai mea umma. Lou lava suafa Yesu, lo mātou walii, ma lo mātou whaola. Ua mātou tatalo atua i nei. Amen. Wake up in the morning and I ask myself, it's like worth living, should I blast myself? I'm tired of being poor and even worse, I'm black. My stomach hurts, so I'm looking for a purse to snatch. Cops give a damn about a Negro. Pull a trigger, kill a nigga, he's a hero. And that's how it's supposed to be. How can the devil take a brother if it's close to me?
Se fo malela o pesa Pacific Love ma le pesa le na mo tanto le tu wai te lia mai au. E na o tatu lava le tu le tasi o ka lame le na o li tau fa le nganga mo oe mo se fo mo wala. Ta pena I fu li tatu fu langa mo tatu fainga malanga. Ile ne yaso ai mai se ni va yaso pe un tatu yai. Ma tatu no ngolo o nga fu le fion pa ia le tua mo tanto. Velo se vai la au e so sani. O lana upu o le sulu le yo tatu vai ma le mamlama yo tatu wala. Ta pasai le tatu fo launga whaafitai lana uwhinga luenga tofi. Sunga whaafenga ta pena ina nei pokal me whananganga mo tatu. Tu maua le vi inga o le tatu atu. Ia tari mwela tui datu loa tatu telefone ngana Britannia le nei auli. In this update, a Dunedin man will spend at least 17 and a half years behind bars after murdering his ex-employee in a frenzied knife attack. A jury last year found 35-year-old Rajinder guilty of killing Gurjit Singh at his home in January 2024. Singh was found outside a broken window with 46 stab and slash wounds. Justice Rachel Dunningham says it was a calculated, premeditated attack, carried out over several hours and driven by revenge over a personal grievance. She says Rajinder searched for the address in the weeks before and bought gloves, a knife and a face covering on the day. It looks likely the war will have an impact on fish prices unless supermarkets are willing to take a hit. The Sea Lord fuel was about a third of its costs. Now it's lifting to 45%. Chief Executive Doug Paulin says a lot of New Zealand's supply comes from smaller inshore fishers, but he says some are already tying up their vessels because it's not economical to run them. So it may well be that shortage of fish does drive prices up locally, and you'll see it'll depend on whether retail supermarkets are prepared to drop their margins and accept a lower price. The fear New Zealand will run out of fuel completely is driving a dramatic drop in business confidence. ANZ's latest business outlook shows sentiments fallen in most sectors, pushed by fallout from the Iran war. Retail and construction declined most, with many firms planning price increases to counter rising costs. ANZ Chief Economist Sharon Zollner says it's a completely consensus shift across all indicators. What New Zealand firms have got hanging over them is this fear that we might actually just run out. If we didn't have that dark cloud over us, I suspect the hit to confidence wouldn't have been as great. A bill to loosen restrictions on the sale of alcohol at hospitality venues on public holidays could pass in time for Easter weekend. Labour MP Kieran McAnulty's members' bill would allow premises that are already open to sell alcohol under normal licence conditions. This would apply to Good Friday, Easter Sunday, Anzac Day morning and Christmas Day. McAnulty says currently bars can only sell alcohol to people if it's served with a substantial meal, which is confusing. And that's news. To sport, and golfer Tiger Woods has officially pulled out of next week's Masters, revealing he's planning to seek treatment and focus on his health following an arrest for driving under the influence in Florida. The Melbourne Storm players are gutted. Will Warbrick is heading to the Warriors on a 3-year NRL deal. But given the flying winger is a New Zealander heading home, Storm middle forward Josh King is begrudgingly backing the move. It's from a player and a mate's perspective, it's really disappointing, I guess, but there's bigger things in life than just rugby league. Italy will miss a third successive Men's Football World Cup after being beaten 4-1 on penalties by Bosnia and Herzegovina in their last chance qualifier. And at least 2 late challenges have been lodged for next year's America's Cup in Naples, but the identity of the yacht clubs has not yet been revealed. And that's sport. I'm Wendy Petrie. Isa po son lebih sebelum sejauh baru fot lelah sebevanga. Nasi malevaenga. Dua baru levevanga malama na manga de fiafi. Fa la bu fa bali. Aroma yava. He let on a road just to follow a dream. He had to find. You can't know the man, then he follows a dream that's on his mind. Now she a boat on the river, it's sailing away.
It's a new day, it's a new way, and I fly up to the sky. I can hear the morning sunrise, I can smell the newborn day, I can hear the voices calling on my golden starlight way. Ooh la ba la ba la. I'm just a bird in the sky. Ooh la ba la ba la. Oh, on a mountain so high, no one can take my freedom away. No one can take my freedom away. No one can take my freedom away.
24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.
e pe se pele fa fonga mai ai le Pacific Lave fainga ta tele na fa mai ai faingo fia na feilo ai wo mai ma sande la tu malanga mai tono nei fo ia tunu mai se la tu malanga tu na fo ia tunu olo e au maua asia tu ai ngo la tu malanga tu singa mai nei se malanga mai o fa la bela ya over no ai ma fai fo na mafuta mau filo inga mainga Oi malolo le sai malo le papale malo le fa malo lo si malo fo le osi ainga lo to faiva mo to tiut ya ba le yang i me fa le vila veni mo fa na filo lo fo no fa tanga tala to il no fa ngolo yai ya ai pe o meang yo fa le vila ya pi o kama ia ma fu kai ai ya malo yo ye si kai me fa mar ko mo muri si me ai o sa ele pe como mua pe ai o le olanga ko mumu ya se se ale me mana ya o ta u yo me no fa blave e filo ia ainga se pe mo se me pe le ai malanga ia ale o si do ainga le ale me wo yo lima asa vari varia e pito sili mataua leva i mai le te lo watu o sala e pe uma le fa blave ai sa vari ko sa vari mal tofa ia nga pula la ku pe finyo kala pe ai al misili nasa e awai oi dale manga ia lo uma fa e au fisi do mo fa au fisi kengi fa ia voi dale fa oi ai longa fo isi mo se me fo le sa o tatu le vai temi o le me mo le si o tatu le na o mai le o nei au tai au ai mo nge ia o nge ia fa o ringa fa velavi ia o lisi yaso ia fai lisi fa davi i wori mo nga tangata ia o ile o tape na tu lisi me e o siere taulanga oi fa pe ngale o langa la tu ili fa pe tatu te mau me ri tiro taimi e ia taimi te tango tu lau atu la fu fusi e fo taimi te tango tu lau atu wa makwa nga nga o rua kwa lo lima ka ko ngol mere fili alua ko lo lima ka usa o mere ile vali yo pape e wori ai ma se me la kakanga wa pa mai fo ngi fa la bila ia ke como muama e lo oi ia ke kanga Felipe ki ia e faide be ai vai vai di si me si do ta wo matari tari e o ma enga ai wa sa mo pusa pisu po elua enga la ko se me enga sa wala ia o ia ke fa le fa le ia pusa pisu po ko ngolo ka poki ma ke per ke ngolo fa vai dale murungo o fa vela le o ye nga sa wi se be avo de halu lua pusa pisu po mama me ai rim e awa ke po le fa ai e ke ma o ngoi kala la fa mai awa le sa wo ba ya ngole o langa ba sei fuanga fa pena ilu itawa tatu me uma te ale si me si do tau le o si tatu ainga ma ilo ulo wai o kali ya uma singa men tatu tali mai batu ni si de tatu fa ringa lo tonu mai awore ngalo sa lo minga tatu tu si o songa mal tatu tu si o le va filifili lo mo tatu tu si na lua tatu ofisa wala mal tatu telefone lua no lua tasi lima vitolu lua no lua tasi lima vitolu e te mo i tatu tusina ia awa fo ia le fatu ina o saulaunga ia maise ia pokalame mafufuanga tono ainga e mo wal tatu tusina tatu telefone pentu na tu fitis futala tatu tusi fitis futala e te mo wala tatu tusi do tolu patolu wono hopola avenue nei manukau al telefone na mfana wala mo yai o le lua no lua tasi lima vitolu lua no lua tasi lima o vitolu mo ila tu fi o kana la tu tusi do ngopenga tfailangi tanga iane le shop radiosamoa.co.nz tasi do tatu fasi silanga ainga sa malanga leo o le ato ia po tala o Samoa awa o le atunu utofi fa tulo foi e feo yo le tala le tulo lava ai vala watu ma le fa alo ile pa ia ma le mamalu o suli ma feo yo le tatu ainga sa manga
sa malanga le o I mtau tu le fanga o lo afio malala au kilani New Zealand o le afia le tatu filo inga le aso tona I aso fa aprila pe atu ona iatu le aso maliu ili tuatusi o le tasi patolo Ropata Avenue nei I Point England I Glen Innes ma imana mia le tatu au wa poto ile aso amata sauninga lotu so ai mal tatu aval filo inga o le talano ino nei mta upu ma fa taita ye le tatu filo inga Moni so fam telanga ya fa so tai mai telefone o lo tasi o lo ono fitu o fa tai se ni fa si selanga e su a pisa su a vatulala su a bena mo ye li le sina mo ye li fa tai vai male malo le amoni vai male malo taloa vai male malo yopo tasi no tatu fa si selanga ainga sapes ta O le atau toia wha mai no tailo loto o sa mawhainga Samoa o le atu no tofi awa o pa ia le popo mau sa le avea e tu maua e o I le whavau I atu lou na lava. E whapitau ngā wha le nei whasisilanga I le ainga sa petaya. Ainga sa petaya e whairo atu e whai le tātou lotu o le ainga sa petaya I le asonga fua asono aprila lu oluono I le se fulu le taiao I le malu le whakasa I o ta huhu I au kilani I le tuatusi 5 Station Road I o ta huhu le taiminis fulu le taiao e o atu le afars fulu a matai le tātou lotu tau tuana I sautaulanga mo lotu malau tektai a wale tātou tau maftanga pe amai a lotu Ia lo fangia le tua, te iatu lo tu se fua, maso matu wola I le aso ua ato faina. Faya lava ma le anganga whaalor tele, whaatai sainia, e matila mose kalati o le teite fono, a inga sape taia I au kilani. A inga I whaletoi sa tu paitea, tu lona Samoa I lau whaafonganga au le nei whaasi silanga, e whaasina tonu lea I le mawtanga alo matama whanau le tātu a inga I whaletoi sa tu paitea, o roa lalampa pa au iso o seitua au ki lana nei. E te talo atu wha mole e fia mua statu whelo inga I le aso whalaile o le Good Friday I le aso tolu lea I le eitu la tasi le uli o na I nisi o vaenga tatu te fia whasoa iai. Ai maise e fia whatanu inai nisi o tatu fuafuanga a wasi o tatu tama malanga mai Samoa au le itu ua I le tatu maftanga. O le tuatusi masani o le Lane Road I Weymouth I Marewa. Moni so whamtelanga ia whafsota iane I le tatu telefoni o le olua tasi o vanwha o iwa fitu walu whaftai sainia le nei whasilanga a siatanu o sala malau tafi sinampati tai te whono. Ainga lau salamo e ia iwa tapu pa ia sau saunga ta Samoa mari tai sama le tui manu o sa ia pa ia le lua loto o le I Mātou te whāturu watu. Whapita o ngā whale nei whaasi silanga I le aingo le au salamo o lo alalam pāpā au I au kilani nei. O le awhaia le tātou lotu wha le tausanga I le aso tona I aso whao aprila. I le Peach Lands Memorial Hall. I le 5 Wakeling Road I Peach Lands. I le sifulu I le taiao. Tau puleola I le lofa ma le anga leo le siri ese e teita I atu wailo tu se fua ma le tātou ola tātou whelo I fiafia I le aso ua tau poina. Whaaftai sa inia le nei whasisilanga e le laulau a whono a le au salamo I au kilani. Ia, alo te titi latu, paula nau tātou whasisilanga lo tonu mai. Paula nau tātou whasisilanga lo tonu mai. Io e malo la wal tātou wantunuu. Ia, o iei nisi o maftanga la whatanu ina le le aso whalaile. Nisi o maftanga le whaile le aso tona. Ia, o nisi o maftanga wale afu. Ia so malo lo le aso ngafua. Ia lo na winga lua tu atau la aso ngafua. Tau tona la mo tātou pe na tu natu. Nei sina o tātou whasisilanga wale whafongfonga mai le tātou wantunuu. Stai bela wati. Leo lua se fulbala iwa minuto te nei ia le tuna tasi o lo fatu ni so tatu paanga alo fatu se amisa alo fatu para maria ngaluenga le foi aso I von tuni o pupu fatu lo fatu le mafuta tu nei Hawke's Bay fatu lo fatu foi fa sua le
Ini tawa malaya io ma lo lava lo sai fatalo fatto mai ala pepe fatalo mafto mai sina fa fianga mo tatou tali mai le vatu po kala mele mo tatou le ni vaenga o le oli a reto le ola a fatalo nei le tula tansi fa solo pio ma fo ma va yo le wa a faltas tatu na ma tatou nei tamai di tu pa ni la tu vai so a onga ma nga ya lo wa ri o fa solo yo ma fo ma fa ye ya la telefoni na ti tu la lo la au wa lo fa yo ma fa nga fa sanga e fusi de la au wa fusi de le ya mo de la ba kagi ko kasi la lo de la ba fa ma kala ngo de la au mi kede kala ngo ke dua kala ngo ma de la ba nga yo le paulo ngi yaso Afu mau lo fui dau selingi Date boy la Melissa vole fa Fiafia mo tatou le ni ulu pa malo tu le tatou antunu ta pena Fiafia ngalu nga mo na tu ta pena tu mo ngalu ka le poana ne
e sila fia me whaatino e mawhaiona e umia i so fale motu le lumana ai. A whai fo i so fale motu o e sila fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga ile equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu i fale. Ia fiafia o soruru taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e sila fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumana ai ma au wala e whaonga ile equity o lo fale motu e whaata wai se isi o fale. Le por kalame o le malu i fale. Ia fiafia o soruru wa yaso taitasi se fulu e te aile whaa. O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tongi ta iwa yaso, lua va yaso, pe ta imasina. O le sleek cars o le a maua ai le fisoswani. Ua ta pena le au whainga luenga a le sleek cars mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa, i le o lua tasi, tasi faa, fitu lua selau. Po le o lua o, faa lima, tasi lima tasi. Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse or pharmacy. It's quick, easy and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter. But you are the living word, say it now. Come on. So i manuia le tātou tunu mai le tātou polkalame o le areto le ola i le nei foi aso o te whawhiloa i te oe i le suafa sili o le tātou le i whaola o Yesu. I le momual koronito e lima le whai upe fitu e whapea a wafo i o ke riso la tātou paseka ua whasia mo i tātou. O le upu o le aso le nei o Yesu o le mamoe o le paseka. O le nei fuai tau e matua tāua te leile whenga fou. Ona e mawhai, ona whisa o tai e tuai, i le maliu o Yesu i lunga o le sātauru. I le wha moe o le mamoe o le paseka na whasia e tangata Israelu. I le uruai paseka sa whaia i tutonu o le nuu lea o Aikupito. Mantua whai o le uruai paseka. No paseka le fasia ile mamoe a ai tangata Israelu ai faungalo na toto e fai taulanga ya o le rua i paseka na faia i Aikupito sa fasia ai fatonu le tua e fasia le mamoe mo le ainga tofa le ainga ma le mamoe e foi ai ainga o le tua inga mamoe faunga mamoe talavou poa ia le ai sonaila ai loilo le leile mamoe e mai ona ave lea o lona toto ua vali ai a pou fale o tangata iuta ia malela au whaalava. O lea a whailonga na whai ai le toto. Sa whai ma lave ai i uru matua o tangata Israelu. Ina ua sau le angelu le oti le po e whasi o tia uru matua ma lava i tutonu Aikupito. Ina ua sau le angelu. Ua tau mai whale o tangata Israelu. O lae vali le toto leo ka mai mamoe fai mai leo le me le upu o na pasi loa leo le angel le ye le upu ua pass over le novinga o le paseka le sa le upu paseka ia po le tatu upu leo le o le ia le fasa mo le paseka o le po na va ai le angelu I po o le fale na va ai le toto o nga pasi loa leo le angelu mai fale nga ye le toto ai alu le angelu I fale ye le se koko fale o tangata Aikupito ua fasi ma fasi o tia a latu uru matua. So le ata fale anganga la o Yesu o le mamoe o lo kaku paseka lona winga whapei ona la vea ai tangata Israelu I le toto le tamai mamoe ua whapei na foi ia se fe au o le whenga fou o le toto o Yesu na whamalingiina I lunga le sātauru e mawhai foi ona la vea ina I tātou
tātou nei tangata ngasala awa fai mai kala tuspa ia tusi masani fo le Roma tolu fai upe luas ful tolu awa wa ngasala tangata umalava ma wale o ilevi inga mai le tua na winga wa ngasala tangata umalava le ai sisu ka ko sao mai le ngasala ma le mesili on fa ngo fai mai ole totongi fai mai awa ole oti ole totongi le ole ngasala ke lo waka ko woki umalava ona ole ngasala alfa no nga ele ngata ina oti tatou le tino oti fa le nga ai fa pena fo o nga ile sioki le fa tali mai fai mai ole le pafi fa bavau ole oki le nga fai mai e lafo ina ia se oli maleoti o nga puapua nga hai le ai fa bavau ole oti e fa bavau ma fu mai isia ona ua ngasala tangata umalava ia ke lola le ki me mana ia ilalo fai ungar fai mai a ole ola e fa bavau ole mea fo ai fu ina mai le ele tua I lota tua li o Yesu Keristo pe afai e te fatu tua I le tamai ma moe le tua kamai ma moe le fe mai yoane tau pumo mo fe pe luas fuluiva fa auta I le tamai ma moe le tua na te ave ese angasala ale la rang o e makwale ai masuka ku fa moe moe le ola e fa bavau pe anga le fasia le ma moe le tua o io le ma moe le paseka o lona toto wala vea ia I tātou ma pasiloa le to sa o le tua e ala I lana whaasalanga le tua whaafitai ua mātou maua le avanoa ma pasiloa le to sa o la ua fio I lunga ia te mātou ona o le toto le tamai ma moe o le paseka o Yesu whaafitai Yesu Amen. Oh
pole pese pele whaafonga mai abelo wola iao ngā. A tātou no whonei ma tātou mana tunatu le mana ia o le whaasoa le aretu le ola mo tātou le newa yaso. Ia me se fo le ne yaso lulu. Tātou tuatu fo le tātou tāpenanga pe ona iele sāwalinga o le newa yaso. Ofo ato mai le soifua. Ofo ato mai le olo le tātou oli. Mo tātou tangatang sanga. Alai se mea tātou te avea moia. Ai pe lim fai e ona tātou te ofo atu i o tātou oli. Tātou lima o tātou vai o tātou tangata o tātou wola. Tātou loto e ofo whataulanga atu le ase mea. Ina iao ngā i o tātou tangata mo ia marona whinanga. A o tātou iei le malosi. Le tātou te maua le malosi. Pe a tātou fua le taulanga na whaia Yesu Keriso. Ofo ato mailona seifua. Tinga ina sasa. Tau wemu iei tangata. Wala au iei tangata e whasa taulo. Tu feanu iei tangata. Ino sia. O tu lafua ina. Wofo wha atoa mailona seifua. Ono oe mau tangata. Se ia ola le tangata ang sala. Pasioti le tangata mi o tonu ai whaola le pangota. Oi le pangota ta ua. Alala se me tauna tātou whaia. Ai lo le me e le tauna tātou toi ofo whatau blanga o tātou ola i le li. Tātou tangata ia ave ato o toa ia te ia. Lea se tā ua. Lea se au ngā o tātou tangata. Ave whaiela na fōa i whaiela na ngā ruenga. O fōina o tātou tangata e tau tuala na i kāle sia mala na ngā ruenga. Ai maisol tātou walawina. Ia, via le li, whaptei le tua. I lana upu fola ma le pokalai ma le reto leola mo tātou. Ma le tali tononga o lo fe moli maua i le anganga o le tua i o tau loto mo tātou loto. Ia manuia i tātou ma tātou tāpenanga pe ona iele nei vai aso. Ma lolo le sai. Ia, ma lolo le lava pali. O musika whale anganga sui whewhilo i le tātou sāwalinga ma tātou wholaunga. Nei vai teimo leo langa i leo tue whaingo fio o whainga tā mea uma. Ai tātou te mawhaia mea uma le whesoa soani mai o le li. E voi teime lu i tau inai lau wholaunga ma lau ia fwoi sāwalinga. Te elo whi tā ma whainga tā. Ai a tau lau tātou wa i le li. O me tutupu. Tau lau tātou wa i le li. Ai te loa le vai teime nei o le tā ua o le ola Fiafia. O le ola Fiafia ale me pita sino le tā ua. Au ai a e wei tamai au te popoli ei. Fiafia o ia. Fiafia o ia. Au e te popoli whairisi tangata pauari mea o lo ola Fiafia o ia o kei mea uma. Oi fo ila tu o lo i tamai wha maa ngalo i ai. Ia mai Fiafia. E kaongi a e whaata ua le i tamai o lisi tangata. Iwa a se avenga ma mafa i ante. Aia, maa ia upo le pisi. Ave lo ola i le li. Wha maongi ia i le li. Ia wha maongi ia i le li. Ia tamela wati lau tai valu minuta talo le tulai lua. A lolo le sai ma lolo fa ma lolos. Tiu te banga luenga lo whengai mo utou ma tātou umalava. Leo o tātou ia ili aso lolo. O ngā tonu fo de vai aso lolo winga. Tai au le aso muli muli tātou ma lolo fo le aso waleile. Fa ma maru de maliu o tātou li. E tawana e ma lolo le lei a walava ni e ta fau se me. Yo ya e no fo le lei ma vava aisi au whanau ma si o to loa. Ina iau paanga ia fesili mai a prawn pualau. Ia whaamalulu atu ina iau paanga umalava. Mo le whaiunga le vai aso. O le ale mo statu whatu a mawal tatu whalainga le aso sā. Le aso sā le luma nei o toi tū. Ia lorominga la au te popoli. Na le fesili mai nisi o tatu paanga pe mo tatu pani popo ma tatu sinamongi ma tatu German pan. Ia ona ia nisi au fufuanga o te alu i tai au. O le ale mo wal tatu pani las to nai. Ia ma las faleile au las sala toi tu maua. Maua brown po lau o las safa to ama wal tatu pani popo mal tatu German pan mal tatu sinamongi. Awali puti ala fiafi.
Ia me se fo ini so ila tu fo tanga le songa fua maftanga mau le songa fua. Ai te vidi atu lai fai sau o ka fa mole mole. Ole olu atasi olu afa fitu fa lu evitolu olu atasi olu afa fitu fa lu evitolu la telefoni na te vala watu ai. Yo e to tele ni su tatu e ke ia le ku ia te fo le vala watu ia ai mana ia tatu telefoni na ole olu atasi olu afa fitu fa lu evitolu te vala watu ia wasa o ka le tatu pani popo ma sina mongi ma chairman pan ile asosa. Ia ai mana mia fo le songa fua vala watu o ke au ngo fie lava fai atu se timo oe. Io i hauti popoli ia se e kofo fo ia i pangi popo kama ki mai se la fai malako chairman pan ia malako sina mongi vai fai kama ki se la fai mia o singa mongi o singa mongi kausa miai al telefoni o olu atasi olu afa fitu faru e vatolu ia malo lava lo sai le o toi 5 minuti talo le tu la lua la to bolunga se tau tua tia ia malenganga fia fo le ia so fa fitai mo vi ia le li fa fitai atu ia te utou mam tina ma tu le iaso tai mo tatu maftanga mal tatu e banga o nga tono le iaso manu ia tapena atu mo fa mana tuino le mali o tatu li o yeso mo lo to tatu te o le lalo te fu sa te o yeso tatu te mawai manuia tatu te mawai malo e mai se o fa malo longa le li ta pena ile tu or fa malo longa mo tanto e ni so e kalesia fe ngai mo fondo tanga fa ingor vayaso anga le le tu mo fa atu fo tanga la ta pena ia ile telo e kalesia ia alumal mana la upu ia fo lau manu ia fo i fo fuanga mo ta pena la fe ngai ma telo e kalesia ai mai se ni so maftanga la fe ngai fa ingor vayaso tatu fe le vasa fo ono ni so fo fuanga la le e wai mai ta ia e fa wo tatu pokalami ia tatu malanga tu fo ila lo ni si fo fuanga o ka li telo ni fo fuanga ia ai tau te talo le si ainga mo le si ainga ina ia manuia me uma tatu te faia a manuia lo ainga te talo i fa manuia fo ile tu le si ainga ia o po le mana lo te talo la manuia na ainga ma fa ile fa malo longa le le si fo iso atangata ia manuia le fa inga le vaiaso manuia tu maftanga mal tu faia fonga mua le tapena mai tatu felo ile vaiaso fo ile lofo maleanga le leio tatu tapa au si langi ia ai o telefoni na ia ole olu atasi olu afa fitu fa lu evitol ia mole fa unga le vaiaso ile aso sa ai le asto nai te we vala mele sa ai ole sala fa yel tatu pan popo mal tatu sinamongi ia male tatu chairman pan e sau sawa ile popo e valu ile mtatu wai manuia le aso so fo mai manuia